Gloria na Dios, aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Danki mi Dios. Danki mi Dios pa den mente aki, Señor. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya. Danki, Tata. Oh Dios, aleluya. Danki, Tata. Danki, oh mi Señor, den mente aki, Señor, oh Dios. Aleluya. Sí, Señor. Danki, Tata, oh Dios. Oh, sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Oh Dios. Aleluya, gloria na Dios. Danki Tata, oh Dios, pa den dia djawe, Señor, oh Dios. Oh sí, Señor, aleluya. Danki pa bo presencia den mente aki, Señor, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Dia tremendo, Señor, oh Dios. Un dia tremendo, oh Tata, ku bo boluntat, Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, pa e dieseis di yüni ki 2025, Señor, oh Dios, djaluna. Oh Dios di gloria, aleluya, danki pa mi bida. Oh Tata, danki mi mi bida, danki pa bida di mi kasá, danki pa nos bida matrimonial. Danki pa nos yunan, nos nietunan, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, pa bo Spiritu Santu den meinta aki, Señor, oh Dios di gloria. Danki pa bo poder maraviyoso riba nos bida, oh Dios. Danki pa bo unshon. Danki, oh Dios, pa bo palabra ku lo ta bibu dia dia djawe, Señor, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios, e siman ku nos ta drenta aki, Señor, ta tremendo, Señor. Ku abo na e timon, abo ta bai dilanti nos, Señor, oh Dios. Tata, i mustra bo poder, Tata, oh Dios. Danki, Tata, pa tur tur kas, Señor, oh Dios, tur kas, tur kas, tur kurason ku has nan mes disponibel awor aki den mente aki, e djaluna mente aki, Señor, oh Dios, pa bo palabra ku ta ser ministrá dor di nos, oh Dios, yega kaminda man di hende por yega. Yega kaminda, oh Dios, ta bo poder ta manifestá, Señor, oh Dios. Trese pas i union den kada un kas, den kada un bida, oh Dios di gloria. Tata danki, oh Dios, pa kada un, Señor, kada un ruman hòmber, kada un ruman muhé den moementu aki. Tata, kalke situashon ku nan tin den kas, Señor, oh Dios, ministra, ministra den situashonnan ei, Señor, oh Dios. Laga nada no ta imposibel pa bo, Señor, oh Dios, bo sa serka bo, tur kos ta posibel. Kada un matrimonio ku tin problema den dje den mainta ki Tata, oh Dios, yega i da nan, Señor, oh Dios, trese bo pas, bo shalom, trese bo armonia tremendo, Señor, oh Dios, Tata, Tata, nos ta, nos ta proklamá e nomber di Cristo Hesus den kada un bida, den kada un bida matrimonial, den kada un trabou, den kada un kas, den kada bida, bida di kada yu, bida di kada nieto, Señor, oh Dios. Ku awe ta bo poder, Señor, oh Dios, ku ta awe ta bo gloria, Señor, oh Dios. Tur lokual ku bo ta kuminsá turmenta, Señor, oh Dios, ta yega kaminda abo ke. Tur lokual ku bo ta yama nos p'e de dia djawe, oh Dios, nos ka yega kaminda abo ke. Tata, danki, oh Dios, ta bo ta guia nos awe, Señor, oh Dios. Tata, danki pa bo Spiritu Santu den mainta ki Tata ku tin tur poder i ku ta ministrá den kada situashon, kada un bida, Señor, oh Dios di gloria. Danki, Tata, oh Dios, den mainta ki ta bo ta Dios Todopoderoso, Alfa i Omega. Oh, Tata, bendishoná bo ta, Señor, oh Dios. Aleluya, mi rumannan tur, un dia bendishoná. Bon dia, bon dia, mi rumannan tur. Gloria na Dios. Bon dia, bon dia, Shaimerick, bon dia. Aleluya, Shaimerick, bon dia. Aleluya, Carlin, bon dia. Zenaida, Dios bendishoná bo den mainta aki. Tata Rutmila Medani, Dios bendishoná bo tambe. Oh Dios, Techi, Jeff, Jefferson Argilia, Dios bendishoná bo tambe den mainta aki. Djaluna aki nobo nobo, aleluya. Nos ta bai p'e pasobra e siman nobo aki, e siman nobo ku a kuminsá fe djayera, dia 5 di yüni, nos ta bai p'e pasobra Dios tin kos nobo. Dios tin kos nobo, ta su promesa ku su bendishonnan ta ei. Ta nos tin ku perseverá i pa i pa yega kaminda Dios ke pa nos ta den e nòmber di Yeshua den mente aki. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Tercia kon ta? Aleluya! Ruth Ruthmila, Ruthmila la Benali la Cruz. Dios bendishoná bo Ruthmila den mente aki. Aleluya! Gloria na Dios. Koffie mester tei, koffie mester tei, rumannan. Haleluya. Gloria na Dios. Danki, Tata. Danki, Señor, oh Dios. Ta bo voluntad, ta voluntad nuestro. Den mente ki Tata. Ta bo ta hasi tur kos. Hende, hende no por hasi nada, nada. Aleluya. A Mr. Love telefon ki tambe. But e ta aleluya bon. Mm. Si Señor. Sini ki mes tata esta esta bon bon momento momento bendiciona nos tin rumannan. Aleluya den presencia di Dios. Aleluya. Oh tata laga nos wak ke nos ta cuminsa den mente e mente ki ta tremendo tata. Gloria na Dios, nos ta kuminsá ku mente aki ku Shaimary Curiel. Aleluya, Tata, tanki, oh Dios. Danki, o Dios, ku Jaime Curiel a komprondé kompleto, Señor, o Dios, e ke ta huntu ku nos. E ke ta huntu ku nos den akuerdo, Tata, danki, o Dios, pa bida di Jaime Curiel den mente aki. Danki, Tata, ku Jaime Curiel sa, o Dios, ku tabata prioridat, ku tabata Dios di pas, ku tabata Dios di amor, ku tabata Dios poderoso. I Jaime sa, o Dios, serka bo e tin bin ku tabata fuente di bèrdat. I Jaime ta bin huntu ku nos tur awor ku den akuerdo, Tata, yama bo danki pa tur kos. I nos tur konhuntamente ministerio mi ta bendishoná, o Dios di gloria, ta grita Jaime su nòmber i yama Dios Tata, danki pa bida di Jaime Curiel. Danki pa Suli, kasá di Jaime Rick. Danki pa Jaime Rick su yunan, o Dios di gloria. Danki, o Dios, pa Jaime Rick Curiel tambe sa, o Dios Tata, ku tabata poder, ku tabata tabata tur kos, Tata, i nos yama bo danki pa e dia djawe kompleto. Danki pa Jaime Rick su trabou, su kas. Danki pa, o Dios Tata, nos hala Jaime Rick Curiel huntu ku nos den bo presensia, Señor, o Dios, pa bo palabra, pa tur kos di abo kontinuá den su bida awe, o Dios, pa e tin un dia tremendo, pa den su kas tin un dia tremendo, di bida su kasá, su bida matrimonial tambe ta tremendo, i su yu lo tin éksito i prosperidat nan tur, e kas kompleto, den e nòmber di Kristu Hesus. Den mente ki Tata, ministrá sabiduria, pasobra Jaime Rick ta huntu ku nos dilanti bo trono, bo trono di poder, bo trono di gloria, bo trono di pas, bo trono di alabansa, Tata, o Dios di gloria, ministrá sabiduria i konosementu den bida di Jaime Rick, Tata, den nòmber di Yeshua Mashiach. Jaime Rick ku rel a bin, Señor, o Dios, pasobra mi sa e ke algu nobo, e ke Tata pa bo ministrá den su situashon, den e nòmber di Kristu Hesus. Den mente ki, o Dios di gloria, bendishoná Jaime Rick Curiel ta den mente ki, Tata, o Dios, pasobra, Tata, bo Spiritu Santu ta kaminda ta awoki, unda ke ta den su kas, onderweg su trabou òf yega su trabou, Tata, e komunikashon ke tin íntimo ku bo ke ta tendendo orashon, Tata, ministrá den su bida. Jaime Rick papia loke papia na Dios, lokual ku bo ke pa Dios hasi den bo bida. Tata, ministrá den su bida, Señor, o Dios, pa bo konosé bo mas djaserka, pa bo yega hala mas serka di bo, Dios di gloria. Bendishoná Jaime Rick ta den mente ki, Tata, o Dios, ku bo palabra yega den su bida, o Dios, pa toka su, Tata, un toke speshal awe, Señor, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus, Tata, laga su kas ku su yunan, ku tur ku ta rònt dje, kubrí bou di e presioso sanger, ku ta e sanger di e Mesias, aleluya, den e nòmber di Kristu Hesus, Tata, su yu, su bida kompleto, o Dios, lo ta kubrí awe, Señor, o Dios, Tata, di kada un plan, kada un diskushon, kada un kos tropes ku a bin riba e kas di Jaime Rick Curiel awe, Tata, den e nòmber di Kristu Hesus, algu tin ku sosodé. Den nòmber di Kristu Hesus, bo ta bendishoná awe, o Dios di gloria. Tata, nos yama bo danki, o Dios, pa Zenaida. Danki, Tata, o Dios, pa Zenaida den mente ki tambe Zenaida huntu ku nos, Tata, o Dios, huntu ku su rumannan, ministerio mi ta bendishoná, o Dios, Zenaida sa tur meinta e ta ser guiá dor e Spiritu Santu i lanta den bo presensia hasiendo orashon, Tata, pasobra, Tata, e ke pa kosnan kambia bira mas tremendo, e ke pa tur kos, o Dios, ta den bo boluntat kompleto, den e nòmber di Kristu Hesus, den e mainta ki, Tata, o Dios. Zenaida huntu ku nos, Tata, o Dios, pasobra mi sa ku tabata bira prioridat den su bida, Señor, o Dios. Zenaida sa ku tabata e fuente di bèrdat, o Dios di gloria. Danki, o Dios, pa bida di Zenaida den mainta aki, Tata, o Dios, ku Zenaida ta na bo trono di gloria. I Zenaida ta bin, o Dios, huntu ku nos ku ta su rumannan tur den un akuerdo, grita na bo, Tata, danki. Danki, o Dios, pa tur lokualnan ku abo a tin ku hasi awe den su bida, bida di su yunan, bida di su nietonan, su ser kerinan, tur lokual ku ta rònt di dje ta den bo man, Señor, o Dios. I nos ku ministerio mi ta bendishoná. Komo rumannan di Nseá i Tsenaida spiritual, nos tur ta grita den un akuerdo, Tata, danki, o Dios, pa bida di Tsenaida. Danki, Tata, pa bida Zenaida su yu, bida danki pa danki pa bida Shareska, danki, o Dios, pa bida su nietonan, danki, o Dios, Tata, pa bida su rumannan tur, danki, o Dios, Tata, pa bo boluntat den su bida kompleto. Bendishoná Zenaida Angela ta den ainda aki, Tata, o Dios di gloria, ku bo ta ministrando den su bida algu nobo, Tata, bendishoná e ta, o Dios, sabiduria i sabiduria i konosementu ku ta enkontrá tur dia di nobo, o Dios di gloria, manera bo palabra ta bisa, o Dios, bo miserikòrdia ku bo kompashon tur mainta ta di nobo, Tata. Tur meinta, oh Dios, bo tin algu nobo pa nos, pasobra Zenaida ta bin huntu ku nos i nos tur huntu, Señor, oh Dios, dilanti bo, Señor, oh Dios, pasobra bo a bisa laga ta lus pa nos por a mira kaminda nos ta kana, pa nos por kana i karga bo lus. Danki, Tata, oh Dios, pa Zenaida den meinta ki, Tata, oh Dios, hamber di set na bo palabra, pa mas konosementu, mas poder di abo den su bida, oh Dios di gloria. Danki, Tata, pa n'e momentu ki, oh Dios, e shelu ta abri, oh Dios, e hasiendo orashon den su kas, Papiando na e palabra di Dios ku ta ser papiá den su bida, den bida di su yunan, den bida den su kas kompleto. O Dios, danki pa prosperidat i éksito den bida di su yunan ku su nietonan. O Dios, dar danki pa e unidat i e pas ku a tin entre su yu ku e ku su yunan, ku su nietonan, ku su rumannan. Danki, o Dios, tabata Dios di shalom. Tur lokual ku no ta korekto, bo ta hasi nan korekto. Tata, den e nòmber di Kristu Hesus, danki, o Dios, pa e kos bunita ku bo planta den Zenaida. Danki, o Dios, pa e ta un bendishon den su trabou. Danki, o Dios, pa e sanger di Kristu ku a ser deramá for el Kalvario den su bida, o Dios, ku e tin ku risibí su sanashon, o Dios, ku a kuminsá kontinuá poko poko. Bendishoná ta e fe, e fe ku ta perseverá den fe den dje, Señor, o Dios, ku e por yega Kaminda bo ke peta, o Dios, den e nomber di Yeshua Mashiach den mainta aki, o Dios, Zenaida tin un dia bendishoná, un so Dios di gloria, un diesseis di yüni tremendo, o Dios, den bo boluntat i su yunan ku su nietu tambe u kupri bou di e sanger di Cristo, o Dios, kanando den bo sombra, o Dios di gloria. Tata, o Dios, ku mil por kai na su banda lens, 10,000 na su banda rèks serka dje, nada, nada ku no ta di bo por yega, pasobra e ta perseverá den fe, e ta perseverá, e sa ku ta bo ta Dios poderoso, e sa ku ta bo ta Dios ku bo man ta riba dje, Señor, o Dios Tata, ku e ta streef mas taran pa e mira mas di bo, konosé bo mas djaserka, o Dios, laga Zenaida awe, Señor, o Dios. Bo ta guia tremendo p'e. Trata e spiritu di sumiso, o Dios, sumiso i obedensia, o Dios, tur kos di abo. Den e nomber di Cristo Hesus, tanki, o Dios, pa preparashon di tur kos. Den bida di Senai, den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Carlin Torres. Carlincho! Aleluya! Konta ku e kofi. Ta ku tur kos, kon tur kos a sigui, Dios bendishoná bo Carlin den meinta ki tata danki. Danki o Dios pa bini Carlin Torres den e meinta ki diesseis di yüni 2025 o Dios di gloria djaluna Señor o Dios ta bo hasi tur kos ta bo a forma e dia ta bo a kana dilanti Carlin ta bo a guia Carlin den meinta ki Carlin sa o Dios ki ta huntu ku nos Huntu ku tur su ruman den un akuerdo ministerio mi ta bendishoná un fuerte, un fuente di bèrdat, Señor, o Dios di gloria. Danki, Tata. Danki, Tata, o Dios, ku bo a toka e ruman aki un manera speshal. Danki, o Dios, pa e lokual ku bo a planta den be kaba, o Dios. Hopi kos por pasa, pero e ta pasa duas dor dos storm. E tambe ta huntu ku nos pará, pasobra mi sa, o Dios, tabata Dios di poder, ku tabata Dios di tur gloria. Tur honor i gloria ta na bo i ta bin tur mainta, Señor, o Dios, pasobra e kas, e kas, o Dios, su bida, su bida, su kas kaminda ta biba, o Dios, ta un tèmpel di bo Spiritu Santu, i tur lokual ku ta sosodé den su bida i den su kas ta ta manifestashon di bo Spiritu Santu. Nada, nada di hende, tur karni ku sanger tin ku hala kita, pas tu kas tin e kontrolashon di Spiritu Santu, o Dios di gloria. Danki ku bo buta bo arka den kas di Carlin Torres. Danki, o Dios, pa den mainta ki Carlin Torres ta bini abo tur honor i gloria huntu ku su rumannan ministerio lo mi ta bendishoná den un akuerdo kaminda tin un poder ta sali, o Dios, i Carlin ta grita Tata danki pa tur kos. I Dios di gloria nos ta yama bo, nos ta bini den un akuerdo, nos tur huntu ta yama bo Tata danki, o Dios, pa e bida di Carlin. Ta danki, o Dios, pa Carlin su bida, bida di su yunan, su nietonan, bida di tur ku lokual ku ta rònt di dje, o Dios, su kas, o Dios, tur ser kerinan, o Dios, Tata. Danki pa e poder di abo ku a ministrá dor di dje den su kas. Danki, o Dios, pa e shalom ku ta e pas di abo ku den su kas. Danki, o Dios, Tata, tur lokual ku a ser, tur orashon a ser tendé den e nòmber di Cristo Hesus. Danki pa e unidat entre e ku su yunan, ku su ser kerinan, tur ku ta rònt di dje. Danki, o Dios, ta bo Spiritu Santu. No ta nada nada di nos mes, ta abo Spiritu Santu, pa e orashonnan ku nos ta den spiritu i bèrdat, o Dios, bo boluntat ta ser kontinuá den kas di Carlin Torres, den nòmber di Cristo Hesus. Den mainta aki, o Dios di gloria, nos konhuntamente ta huntu ku Carlin, Señor, o Dios Tata, ministrá fo'i bo trono, ministrá fo'i bo trono, o Dios, i papia den bida di Carlin mas i mas pa Carlin komprendé ku ta bo ta Dios di poder. ta bo de Dios di tur gloria, ku ta bo de Dios Alfa i Omega, o Dios, kaminda bo kuminsá algu, nunka por keda na mitar, den nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Tata, no ministrá den e momentu ki den mi di Carlin, mas sabiduria, mas profundidat di bo palabra, mas konosementu di abo ken sa, Señor, o Dios, revelá bo mes kompleto den dje, kompleto, o Dios, un entrega total di bida Carlin den bo bida, den bo presensia, Señor, o Dios. Tata, danki, o Dios, pa e misterio di bo evangelio, o Dios, ku tin ku ministrá den kada un ku ta rònt di dje, Señor, o Dios, pa nan por sa ku ta Cristo ta Hesus, ku ta Cristo ta Dios, tur rudia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá, o Dios di gloria. Bendishoná Carlin Torres ta den e integridat ku ta bo gloria, ku ta bo poder, o Tata, nada nada di hende, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, den e mainta aki, o Dios, Carlin, o Dios, kubri kompleto bo i se sanger, su bida rònt di dje, o Dios, su kas, o Dios, tur ku ta rònt di dje, pasobra e orashon ku ta ser hasí den mainta aki ta i ta ser ministrá dor di dje, tur famia Torres, o Dios, tin ku tur dia tin ku dobla, tur ku ta kai rònt di dje tin ku tur dia tin ku dobla, pasobra ta un poder ta bin djariba dor di nos, dor di bida Carlin, o Dios, di bira un bon notisia den esunnan ku konosé Cristo ainda, den nòmber di Cristo, Carlin, bo tin un dia bendishoná, bo tin un dia den e sombra di Dios, keda keda bo mantené den obedensia i obisa sí anto amèn, hari pasobra bo tin goso den tur situashon, den nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, den meinta ki Carlin Torres, bo tin un dia tremendo, bo tin un dia, o Dios, ku Spiritu di Dios ta bo dilanti tur dia, e arka di Dios ta ei den kaminda bo ta, den nòmber di Cristo Hesus ta danki, o Dios, danki, o Dios, pa konhuntamente nos bo elevá bo nòmber huntu ku Carlin Torres den nos kas, den nos, den, den, den su kas, o Dios, den bo presensia, o Dios, pa kosnan nobo, Kosnan grandi sosode den nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Danki Señor. Danki Señor, oh Dios, pa Carlin su bida den meinta aki, Señor, oh Dios, pa ta bo poder. Un ta poder di nuende, oh Dios di gloria, nos ta bini, oh Dios, Tata, danki. Danki Señor, oh Dios, Tata, oh Dios, pa Rutmila Medani. Bendiciona Rutmila Medani den meinta aki, Tata, oh Dios. Rutmila Medani la cruz tambe hunto cu nos, Tata, tur dia, tur dia perseverando den fe. Tur dia sa ke ku e kompashon ku e miserikòrdia ta nobo nobo mainta. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, den mainta ki Tata, nos ta yama bo danki, o Dios, ta den nòmber di Cristo Hesus. Den nòmber di Cristo Hesus, o Dios, bendishoná bo ta, Señor, o Dios, Tata, den e mainta ki, Señor, o Dios, o bo palabra, bo palabra, o Dios. Bo palabra, oh Dios, ta ta ministrá den bida di kada un, oh Dios, ta den e nòmber di Cristo Hesus. Oh Tata, ministrá, ministrá den momento aki ku Rutmila Medani, oh Dios, ta huntu ku nos, Tata, den e nòmber di Yeshua Mashiach, pa engrandesé bo nòmber, pa nan bo tur honor i gloria, pasobra tin un poder, tin un gloria, tin un kos grandi ta sosodé den e nòmber di Cristo Hesus. Bo ta bendishoná den e henter ki pasobra bo a bin yama tur honor i gloria na Dios, pasobra tur lokual ku ta rònt di bo tin ku obedesé na bes pa lokual nan ku ser ministrá dor di bo. I nos konhuntamente ta grita, Tata, danki, o Dios, pa bida nos mil e nos ruman La Cruz. Danki, Tata, o Dios, pa su bida matrimonial, bida di Mustafa, o Dios. Danki pa su yunan, su nietunan, o Dios. Danki pa, o Dios, pa e orashonnan den su den su mardugá, o Dios, tur kos, Señor, o Dios, pa e outoridat ku Cristo tin. Outoridat ku nos ta resa den dje, outoridat di ministerio mi ta bendishoná ta habri dia ku Dios, habri dia ku Dios, tur lokual ku ta skuridat di mardugá tin ku bai pasobra aki den e mente ki ta Spiritu di Dios, e Dios ta bisa laga ta lus, anto nos ta lanta den e resurekshon ku e lus ku ta ku Cristo Hesus, den nòmber di Cristo Hesus bendishoná bo ta Señor, o Dios di gloria den e mente aki, den e mente ki Tata, o Dios, nos e poder. E poder di abo, Señor, oh Dios, den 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 Rutmila su cas, den su oracionnan, oh Dios, locual nan cu bo ta ministra dor di dje den su cas, den bida di su yunan, den bida di su nietunan, den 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 bida di su pastor di cas, den bida di Mustafa, den nomber di Yeshua Mashiach, den mente ki ta awe, awe Rutmila, oh Dios, ta conoce Cristo mas ta cerca, pasobra nos ta lanta mente cu Cristo Jesus den e resureccion di luz. Resureccion di luz, Dios ti laga ta luz, anto nos ta lanta den e mente tur locual cu ta patras den e nomber di Cristo Jesus, pasobra nos no ta nos so, nos ta den un acuerdo, den un acuerdo, un poder, den un acuerdo cu e Spiritu Santo ta manda e candela den nomber di Cristo Jesus, tur mi lo bo ta bendiciona, awe Dios ta na bo mas sabiduria, mas conocemento pasobra natuurlijk den marduga bo tin guera, natuurlijk den marduga e demoño ta los, bo mester ta fuerte. Bo mester konosé kos te pa bo bai den den pa bo bai den den e gueranan, pero ora nos bini mainta, ora nos bini mainta, nos ta den viktoria, pasobra nos ta bin ku e lus di Kristu, nos ta lanta ku e dia den nòmber di Kristu Hesus. Mira, bo tin un dia bendishoná, bo ta kana den viktoria pasobra nada nada no por drenta, nada nada no por stroba, pasobra nos no ta nos so, nos ta hopi den un akuerdo. Dios ta prepará si anto e kas aki ta limpio, ta fiel, nada nada. Nomber di Cristo Hesus ta den mente aki. Bendiciona, o Dios, bo ta bendiciona, bo ta bendiciona Rutmila hunto cu nos semper. Dwars door de storm nos tur a pasa, pasobra nos ta keda para e e e piedra e e ta traha e cas aki, e cas di Dios aki, e cas di oracion aki. Hesus a traha riba piedra, nada nada un por bini, nada nada un por bini, nos ta riba santu. Rutmila bo ta hunto cu nos pa pasa dwars door de Storm, pero kiko bo pasa? Hopi hende por papia tur kos, tur kos por sosodé, pero keda por pará, keda por pará kuri e kaminda ku nos ta kuri, pasobra nos ta kuri un kaminda grandi, nos ta kuri un kaminda pa yega na e dimenshon ku Dios ke pa nos yega, nos ta kuri un kareda manera Pablo ta bisa, kuri e kareda pa bo ta kana den viktoria, bo kas ta den viktoria, bo kasá ta den viktoria, bo bida matrimonial den viktoria, pasobra nos ta proklamá e sanger di Yeshua, e Sanger dje lamchi riba bo porta ku bo koseinan. Anto awor aki, den leon di Huda, nos ta, nos ta, nos ta ministrá pa mi pa ta den bo kas, den nòmber di Cristo Hesus. Nos mira Medani, bo tin un dia tremendo, bo tin un dia glorioso, bo yunan ku bo nieto di éksito. Tur lokual ku Mustafa hasi tin éksito, pasobra bo ta pará manera un pilá, bo ta pará manera un atalaya dilanti Dios tur dia. Mira esei bon, Rutmila. Tur meinta bo ta ei, mester tin algu, mester tin algu por sosodé, e promesa ku e gloria ta ei ei. Sigui bo perseverá pa bo mir'é, sigui bo perseverá, sigui pero bo tin ku wak bon, bo tin ku tende di tiki hende, bo ta tende di muchu hende, bo ta bai hopi kaminda, tende di un kaminda so, kuri un kareda so, bo no por kuri hopi kareda, un kareda bo tin ku kuri, tende di un hende òf dos hende so, no tende di muchu hende, pasobra tur hende tin nan doktrina ku nan kosnan, pero e kos mi ke bisa bo, para firme, dwars door de sòru, aki bo tin dies luna ku nos, Wak esei, nos no ta iglesia, nos ta kas di orashon, anto orashon ta e kurpa di Kristu, orashon ta Dios mes. Hesus di ku nan, Bai fa dje ke den ta kas di mi Tata, kas di orashon. Awe mi ke bisa bo e kas di orashon ki, e kas di orashon ku ta e kas di Dios. Permanesé ki nan nan. Bo mes ta bai seka nuende, den bo kas bo ta keda, anto bo ta risibí e poder. Hesus di ku nan, No bai fa Jerusalèm. Pasobra keda den Jerusalèm te ora ku mi bin pa bo risibí e poder. Keda den e presensia di Dios te ora bo risibí e poder. Anto segun bo den e presensia di Dios, hopi kos ta bini, pero mustra ku bo ta keda pará. Bo tin ku wak bon, Rutmila, wak bon, mi ruman, pasobra ora un kareda so, anto ora bo ta bai konosé un direkshon. No tantu kos asina. Tende muchu hende, bai muchu kaminda, tende muchu hende prediká. Un ta bon pa bo tende hopi hende prediká. Kòrda kòrda esaki bon ki pastor Elton ta bisa bo Rutmila Medani. Stòp di tende hopi hende prediká. Amen. Tende un hende òf dos hende so ku ta kuri un bon kareda, un kareda di bèrdat, ku ta bíbliko bíbliko. Bíbliko bíbliko. Tur lokual ku Beibel ta splika, Beibel mes ta siña, te bai kaminda di un bon palabra papiá ku ta bèrdat. Amen. Tende Kuri e bon kareda, no tende hopi hende, tende un hende òf dos hende so. Kuri un bon kareda. Amen. Pa bo, pa bo ta viktoria, pa algu grandi sosodé. Esei m'a eksperensiá. Ami tin mas ku trinta aña den Kristu, m'a tende hopi hende. Lastu dies aña, ora m'a tende un hende so, e hende so mi ta tende prediká, anteor ei m'a komprendé. Ta un kareda bo ta kuri, bo no por kuri hopi kareda. Tur hende ta bin ku nan sistema i papia, tur hende ta papia un kos, a la larga lokual ku bo resa, Bo no ta komprondé. Pasobra tur hende ta splika algu di dje. Kuri kareda ku ta bèrdat. Anto ora bo ta sa, e enemigunan ta bira loko, pero bo ta para dwars dor di storm, Rutmila, pa bo yega enanan. Gloria na Dios! Un por ta hopi kaminda. One? Un por ta hopi kaminda. Ta bon. Hopi hende, hopi hende, hopi hende sa di esei, tin hopi hende no sa di esei. Pero santidat ta un kareda ta. Un kaminda esun di Cristo ku ta e bèrdat. Esei ta hasi bo liber. No hopi hende tende hopi kos. Tende hopi seminario, tende hopi hende prediká, tende, nee, un kareda. E kareda prinsipal ta abo komunion ku Dios, den e palabra, den e palabra komunion ku Dios, anto ku tende un hende òf dos hende, no tende hopi hende. Foral hendenan ku a kuminsá nobo, bo mester tende e ora bo ta tende hende, tendendo ku tin hopi aña ta prediká. No tende hende ku a kuminsá awor. Hende ku a kuminsá ku tin hopi aña den iglesia. Ami tin hopi aña den iglesia, pero bo ta tende un predikador ku tin hopi aña den iglesia. Bo komprende? Kaminda di bèrdat ta prediká. Enan ku tur ku a kuminsá awoki, nee. Ku tin kuenta di misa, nee. Por i un kareda, mi ruman. Nos ta papia, asina mi papia ku tur hende, pero mi ruman kore un kareda so, bo ta tremendo, bo ta dwars door de storm, bo ta kore un bon kareda, pero kore un kareda so. Bo por kore diferente kaminda. Un outo ta kore un kaminda, bo por kore hopi kaminda asina. Amen. Wak esei masha bon mes. Nos bendiciona bo. Sanger di Cristo cubri bo cas, cubri tur cos. Pero ta asina ta, amen. Bo ta bendiciona nos hermana Ruth Mila. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Tata danki Señor oh Dios. Danki Tata oh Dios. Nos ta bin ku nos herman Luis Wout den mente aki. Bendiciona bo ta Luis Wout den mente aki oh Dios di gloria. Tata danki. Tata danki oh Dios, Tata oh Dios, e palabra di bo ka bira bibu Señor oh Dios. Danki Tata pa Luis Wout bintu ku nos demente ki Tata engrandece bo nomber na bo tur honor y gloria pasobra Luis Wout sa ku tabata Dios Todopoderoso, ku tabata Dios Alfa y Omega, ku tabata Dios oh Dios Tata bendiciona den nomber di Cristo Jesus Señor oh Dios di gloria. Bendiciona bo ta Tata oh Dios demente ki ku Luis Wout ta bini oh Dios na bo tur honor y gloria. I grita na bo, yama bo danki pa tur kos. I den e nòmber di Kristu Hesus, Tata, nos ta yama bo danki. Nos tur ta bini, o Dios, yama bo danki pa bida di ruman Luis. Danki, Tata, o Dios, pa Luis su kas, o Dios, Luis su bida matrimonial. Danki pa su kasá, Dori, Señor, o Dios. Danki pa su yunan. Danki pa su, pa su trabou. Danki, o Dios, pa, pa, pa e dia di awe kompleto. Danki, o Dios, pa su bida, Señor. Danki, o Dios, e poder di abo den su bida awe. Bendishoná Luis Wouter den mente ki Tata. Algo nobo sosode bendishoná ta, o Dios, keda, o Tata, ku tur lokual nan ku vakansia bai den bo, den bo boluntat. Bendishoná Luis Wouter. E palabra di bo kabira bibu den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Tata, guia mas i mas laga bo Spiritu Santu guia, Señor, o Dios, Tata, e ta huntu ku nos dilanti bo trono den mente ki, Tata, pa bo ministrá sabiduria, ministrá konosementu, ministrá, o Dios, mas kos grandi di bo bida den dje, Señor, o Dios, Tata, den nòmber di Cristo Hesus, Tata. Tata, laga e palabra di bo bira mas fuerte, Señor, o Dios, Tata. Tata, laga e ta determiná, o Dios, den tur hende ke ta kombersá kuné, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Danki, o Dios, pa e Spiritu Santu. Diablo ku ta ministrá den kas di Luis Luis Wout. Danki, o Dios, pa e palabra di bo, o Dios, ku Luis Wout ta komprondé, o Dios, ku ta di bo, Señor, o Dios, Tata. Bendishoná Luis Wout ta den mainta ki, Tata, o Dios, Tata, e palabra di bo ta bira bibu den su bida, ku ta ministrando den su bida, ku ta ganando un kaminda, Señor, o Dios, Tata, den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, o Luis Wout, den mainta ki bo trabou ta bendishoná. Kada wende ku papia ku bo ta risibí kos bon. Danki Tata o Dios pa fe Luis Wout e awa di riu, awa di riu, awa di bida ta sali unda ke yega e ta papia kon bon bo ta Señor o Dios. Gloria na Dios Señor o Dios bendiciona bo ta nos ruman Luis den mente ki Tata danki o Dios danki o Dios ta bo poder danki o Dios ta bo gloria danki o Dios tur kos ta di bo den mente ki Tata bendiciona Luis Wout den mente ki Tata o Dios e palabra di bo ka bira bibu den su bida o Dios ke lo ser ministra unda ke yega ta papia kon bon bo ta. Cubri bo dje sanger henter dia djawe bo ta Luis Wout. Palabra lo ministra den bo cas. Kanando riba un kaminda, o Dios, di perfekshon. Tata, danki, o Dios, blismou den mente ki ta bendishoná, o Tata. Nos ta bin ku nos ruman Amy Domitila den mente ki. Bendishoná Amy Domitila ta den mente ki, Tata, o Dios di gloria, bo palabra ka bira bibu. Algu nobo ka sosodé den nòmber di Kristu Hesus, Tata. Danki, Señor. Danki, Señor, o Dios di gloria, o Dios den mente ki, Tata, bo palabra ku ta bibu den Bida di Amy ta ku a ser guiá ku Amy a ser guiá dor di bo Spiritu Santu. E bini huntu ku nos, Señor, o Dios, pa bo palabra por ser ministrá den su bida. Den e nòmber di Kristu Hesus, danki, o Dios, pa bida di Amy den mente aki. Danki, o Dios, ku Amy a bin sa, Dios, Tata, ku abo a bira prioridat den su bida. Tata, sa e sa ku tin ku bin sa na e fuente di bèrdat ku ta ministerio mi ta bendishoná. Huntu ku tur su ruman di akuerdo, o Dios di gloria, den mente aki. Nos ta yama bo danki, o Dios, ku Amy a bini huntu ku nos, Señor, o Dios, grita na bo danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente, ministerio mi ta bendishoná, o Dios, den un akuerdo, ta grita na bo, yama bo Tata danki, o Dios, pa bia di Amy. Danki, Tata, pa Amy Dometelia, su yu, o Dios, su ser kerí, Emma, o Dios, su kas, su trabou, o Dios, te dia djawe, o Dios, te djaluni, o Dios, bo bai su dilanti, Señor, o Dios, tur kos ta den bo man, Señor, o Dios. Bendishoná Amy Dometil ta den mente ki ta te palabra di bo ka bira bibu den su bida. Algu nobo di bo ka sosodé den nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios. Kia Amy, o Dios, un kaminda supernatural. Kia Amy den un kaminda, o Dios, kaminda palabra di Dios ta ministrá. Kia Amy den spiritu di bèrdat, Señor, o Dios, unda ke yega ke papia, o Dios, ta engrandesé, ta engrandesé bo nòmber. Ta laga Spiritu Santu, o Dios, ta un benta gui'é, o Dios, den su kas. Unda ke bai ser guiá dor di bo Spiritu Santu. Bendishoná Amy Domitila den mi inti ki tatu ku ta bo palabra kibra tur kos, ku ta bo palabra forma tur kos, i ta bo palabra, o Dios, ta e plan di su bida. Den e nòmber di Yeshua Mashiach den mi inti ki tatu, o Dios, bendishoná Amy ta den mi inti ki tatu ku algu nobo a sosodé, ku algu nobo a sosodé, Señor, o Dios, ku no ta nada nada di hende. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, nos ta yama bo danki, o Dios, ku Amy Domitila ta un dia tremendo, un dia, o Dios, Tata, ku ta bo poder. Un dia, o Dios, Tata, ku tur honor i gloria na abo. Un dia, Tata, o Dios, ku ta abo, ta abo forma tur kos. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, nos yama bo danki. Danki, o Dios, ku Amy Domitiel, Amy Domitiel a sa, o Dios, ku ta abo bini den su kas i puti e plan tremendo, e plan, o Dios, ku su yu tin éksito i prosperidat, ku su ser kerí tin éksito i prosperidat, e plan, o Dios, di e plan di aliansa ku bo tin entre e ku amo, den nòmber di Cristo Jesus, o Dios, e portanan ku bo habri den revelashon, bo ta bisa ku nunka mas lo sera, i esunnan ku bo sera nunka mas lo habri. Tata, danki ku bo habri e mi su wowonan, bo su orenan, o Dios, ke sa, o Dios, e ministerio ta ministra e palabra, o Dios, ku a kibra yugo, e palabra ku mustra di kana den bèrdat, den nòmber di Cristo Jesus. Ei mi awe bo tin un dia tremendo, un dia ku hopi sabiduria, sabiduria i konosementu di Dios lo ser revelá den bo bida, ku lo bo konosé Dios djaserka, den nòmber di Cristo Jesus. Bendishoná bo ta, Amy, aleluya! S'asina mes, den nòmber di Cristo Jesus, Amy, bo ta bendishoná den dia djawe. Kobrí bou di e sanger, tur ku ta rònt di bo ta risibí algu tremendo, aleluya! O Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Rentol Sench, aleluya! O Dios di gloria, aleluya! Danki, Señor. Danki pa bo palabra, Señor, i bo poder, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa bo gloria, Señor, o Dios, tur kos ta di bo. Tata, nos ta bin ku nos saserdote, nos ruman saserdote Rentol Sencho, o Dios, den mainta aki. Tata, danki, o Dios, pa e dieseis di yüni ki 2025, e djaluna aki, Tata, un semian nobo. Bendishoná, o Dios, Rentol ser guiá dor di bo Spiritu Santu. Di ta huntu ku nos, Señor, o Dios, huntu ku tur su rumannan. Ministerio mi ta bendishoná tur mainta e kas di Dios, e kas di orashon, huntu ku nos den un akuerdo kaminda di Spiritu Santu a manda e kantela. Danki, Tata, o Dios, ku abo a bira prioridat den bida di Randolph. Danki, o Dios, ku Randolph sa, o Dios, aki ta e fuente di bèrdat. Danki, o Dios, ku na e momentu ku e ta bin pa su so, pero e ta bin pa su yunan, pa su nietunan, o Dios, pa tur kos, tur lokual ku ta rònt di dje, o Dios, Tata, e ta grita na bo huntu ku nos. Na bo tur honor i gloria i ama bo danki pa tur kos i nos tur konhuntamente ministerio mi ta bendishoná den mente ki tata ta bini un akuerdo i nos ta grita tata danki o Dios pa bida di Randolph danki tata o Dios pa Randolph o Dios Randolph Sanchez señor o Dios su bida. Pidi su yunan, su nietonan, su ser kerinan, o Dios, tur su rumannan di Enschede, Alemania, o Dios, te sharo den e nomber di Cristo Jesus. Famia Maduro tambe, den e nomber di Cristo Jesus. Nos yama bo danki, o Dios, Tata, pa Randolph Sancho, Dios den mente ki Tata, huntu ku nos den un akuerdo dilanti bo trono, o Dios, ku manera bo ta bisa, tur dia bo misericordia ku bo kompashon ta nobo pa nos. Tata, danki, o Dios, nos ta Streifteraan, o Dios, Tata, danki pa tur organonan den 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 kurpa di Randolph, o Dios, ta den bo boluntat nobo nobo. Danki, o Dios, pa tur kos diabo di Randolph su bida awe, Señor, o Dios, ta bendishoná. Danki pa sabiduria i konosementu, o Dios, ke ta enkontrá den mainta ki, Tata, o Dios, Tata, pe boluntat diabo kontinuá den su bida, den nòmber di Cristo Hesus. Randolph Sanchez tin un dia, un dia tremendo den bo presensia. Un dia glorioso, Señor, oh Dios, pa e ku su rumannan ku su yunan tur, oh Dios, ta risibí algu nobo pasobra ta Randolph te porta, ta Randolph esun, oh Dios, ku ta grita na bo, ta Randolph ta perseverá tur mainta den bo presensia, oh Dios, pasobra e sa ku e te porta, oh Dios, pa evangelio, bo drenta tur di dje, ministrá tur kaminda ku konosé bo ku ta rònt di dje, tur rodia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá e poder di Dios den bo bida. Randolph, bo trabou ta bendishoná, bo kas ta bendishoná, oh Dios, éksito i prosperidat Rònt di bo ku den bo bida tur kaminda ku bo yega, den e nòmber di Kristu Hesus, Randolph, o Dios, unda unda ku bo kuri, den bo outo unda ku bo ta, bo angelnan di Dios ta protehá bo, den nòmber di Kristu Hesus, Randolph Sanchez, bo tin dia tremendo be, un dia ku ku e Spiritu di Dios lo keda ministrá den bo bida, ta ta disponibel unda ku bo yega yama Dios danki, kiko ku pasa yama Dios danki, kiko ku ta robes di sanger di Kristu pasobra bo sa Bo ta den un akuerdo henter dia, pasobra e kos ta spiritual ta, e kos nos mester ta huntu. Nos no ta huntu ku huntu ku otro awoki, pero nos tur ta huntu den un akuerdo spiritual ta. Bo ta fuerte den nomber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta, Randolph de dia djawe. Un siman bendishoná pa abi bo kas i bo yu ser kerí en tur. Bo trabou tur kos kubrí bou di e sanger i kanando den e sombra di Todopoderoso. Aleluya Tata danki o Dios. Danki o Dios pa nos ruman Kenneth Mackay den mente ki Tata. Bendiciona Kenneth Mackay ta den mente ki Tata o Dios di gloria bo poder bo gloria o Tata danki o Dios ku tabata ministra un ta nuevo ta ministra den e nomber di Cristo Jesus o Dios di gloria Bendiciona bo ta Kenneth Mackay den mente ki Tata ku bo poder e poder di Dios ta ministrando den bo bida. Algu nobo a sosode kende den nomber di Cristo Jesus. Laga nos yama Dios danki, o Dios, pa e poder grandi di Dios. Tata danki, o Dios, Kenneth Mackay ser guiá dor di bo Spiritu Santu den e mainta aki, Señor, o Dios. Bini, o Dios, Tata, pa na bo tur honor i gloria i grita na bo, Tata, danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente, Ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, Tata, nos yama bo danki. Nos yama bo danki, o Dios, Tata, pa bo boluntat. Danki, Tata, pa bo boluntat den bida di Kenneth. Danki, Abba, pa Kenneth su yunan, su nietunan. Danki pa e palabra di bo ku a bira bibu den su bida. Danki, o Dios, ku tabata Dios poderoso, ku tabata Dios ku ta organisá tur kos, ku tabata Dios ku ta guia nos bai dilanti nos pa tur kos ta bai bon. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, Kenneth e mehinte ki bo ta un dia tremendo. Bo tin un dia, o Dios, bendishoná. Bo yunan ku bo nietunan lo tin éksito i prosperidat den tur lokual nan ku nase, pasobra Dios ta bai bo dilanti kaba. Habri e portanan ku nunka mas por sera i sera esunnan ku nunka mas lo habri. Buki Revelashon ta bisa esei. Den nòmber di Kristu Hesus, awe Kenneth, bendishoná bo ta. E palabra di Dios a bira bibu, Kenneth, den nòmber di Kristu Hesus. Tremendo! Den nòmber di Yeshua bo ta bendishoná, Kenneth. Aleluya! Den nòmber di Kristu Hesus, Kenneth, den nòmber di Kristu. Bo tin un dia tremendo awe. O Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Agnes Jacob. Tata bendishoná Agnes Jacob ta den mainti ki tata bo palabra. Bo palabra ka bira bibu, algu nobo ka sosodé. Kos grandi di bo ka sosodé den su bida. Den nòmber di Kristu Hesus, nos yama bo danki, o Dios, ku Agnes Jacob. Guiá dor di bo Spiritu Santu den mainti ki ku algu nobo a sosodé. Bendishoná Agnes Jacob ta, o Dios di gloria, bo palabra, bo palabra ku ta bira bibu, bo palabra, o Dios, ku ta algu di abo mes. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, o Dios, Agnes Jacob, bo tin un dia tremendo pa ser guiá dor di bo Spiritu, e Spiritu Santu, i bo bini huntu ku nos ku ta ministerio. Mi ta bendishoná, o Dios, Agnes, awe na Rosendal, algu nobo tin ku sosodé. Den e nòmber di Kristu Hesus, Tata Agnes ta bini. Grita na bo yama bo danki pa tur kos, Señor, o Dios, huntu ku nos tur den un akuerdo, nos tur ta grita Tata danki pa bida di Agnes Jacob. Danki Tata pa e boluntat di abo di bida Agnes Jacob den dia djawe. Danki Tata, o Dios, Agnes Jacob tambe su ser kerí en su kas, su trabou, tur lokual ku tin ku hasi awe den bo boluntat, Señor, o Dios. Bendiciona Agnes Jacob ta Agnes Jacob ta den dia djawe, o Dios, cu bo palabra bira bibu den su bida. Algu nobo sosode den nomber di Cristo Jesus, Agnes Jacob, den nomber di Cristo Jesus, Tata, den momento ki hunto cu nos dilanti bo trono, o Dios di gloria, pa bo ministra sabiduria, conocemento, o Dios, locual no cu Agnes no conoce, ni a comprende, Tata, den momento ki, Tata, e relacion intimo cu tin cu bo, e candela cu tin cende den su cas, e cielo ta bria, angel ta subi pa Agnes Jacob, Hasi bo mes disponibel pa Dios ministrá. Kaminda manendu por yega, kaminda ta delikado e nan Dios ke yega ora ki den mainta ki den nòmber di Kristu Hesus. Hasi mes bo tin un dia bendishoná, bo tin un dia tremendo huntu ku nos, bo tin un dia tremendo den presensia di Dios, dilanti Dios su trono. Permiti Dios bendishoná henter dia den bo bida awe, pasobra bo kana un kaminda, un kaminda di perfekshon. Pa bo por sigui perseverá den fe, pasobra aki ta un fuente di bèrdat, aki ta un fuente, aki ta e kas di Dios, aki ta e kas di orashon, manera Hesus di, Bai fecha aki den, pasobra aki ta kas di orashon, kas di mi Tata. Wèl, nos tur ta den kas di Dios, den kas di orashon, kaminda nos no ta mira otro, kaminda ta fuerte, fuerte spiritual. Papia na Dios, pasobra nos ta huntu, sí, pasobra esei Dios ke, nos ta huntu spiritual, no. No carnal, spiritual nos ta hunto. Danki Tata cu ta bo poder, danki o Dios ta bo uncion, danki o Dios ta tur cos di abo, so ta bo ta Spiritu, abo ta Spiritu Santo. Ora bo ta cu Dios, wak pa bo ta tin Spiritu, pasobra Dios ta Spiritu perfecto, limpi. Nomber di Cristo Jesus tur locual cu Dios a forma, bin nos ta bin cu e berdad, pasa nan abao pasobra locual cu no ta para den caminda, nos ta bin cu e locual cu Dios a forma den nos, cu autoridad. Anto tur lokual ku ta di Dios tin ku bai. Karni ku sanger no por keda huntu ku nos. Nos ta papia nos spiritu di bèrdat ku ta kuri un bon kareda, anto bon di focus. Bendishoná nos tur ta aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Alaba Santo Robo sete rebesia ta alababa. Aleluya tata danki oh Dios pa nos ruman den meinta aki. Oh Dios Desiree Koeiman bo te ei aleluya tata Dios di gloria danki tata. Ami dal tiki kofi. E spit ta mane subi tin un kandela sende ruman aleluya. Ay kofi ta bira friu ti mi bebe tok asina. Gloria na Dios. Desiree Koeiman tata den mainta aki. Tata nos ta ensalsa bo nomber. Desiree Koeiman, oh Dios, guia dor di bo Spiritu Santu, lantando mainta. Un no ta facil, pero e ke ta huntu ku nos, oh Dios di gloria. Bendiciona Desiree Koeiman den mainta aki, tata. Desiree Koeiman a bin huntu ku nos, tata, pa engrandece bo nomber. Na bo tur honor y gloria, Señor, oh Dios, pasobra e sa ku tabatin ku tabata posishoná den su kas, den su yunan, den su ser kerí, den su den tur ku ta rònt dje, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Danki, o Dios, pa bo poder. Danki, o Dios, pa bo, o, danki, o Dios, pa tur kos ku Rutmila Medani bo ta bendishoná. Aleluya. Mi ta kontenti mi ki ora mi mira Ròm Rutmila, mi ta mira dwars dor nos storm. Tremendo bo ta, gloria na Dios. Desiree Koeiman bo ta bendiciona den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Tata danki o Dios pa e ruman ki su curason, danki o Dios pa e hende ki ta, danki o Dios cu bo a form'e den nomber di Cristo Jesus. Desiree Koeiman, conjuntamente nos ta cu bo, spiritual e ta, nos tur ta huntu cu bo ora aki pasobra nos ta den un acuerdo, Dios ta spiritu, Dios no ta hopi hende cu Dios ta spiritu, anto e orashonnan elevá na Dios mester ta den spiritu. Anto nos tur ta huntu den spiritu, nos sa ku nos ta huntu, nos tur ta mira otro. Desiree, bo tambe ta huntu ku nos den un akuerdo, den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria. Desiree a bin huntu ku nos, Tata, pa ensalsá bo nòmber, pa na bo tur honor i gloria no pasa so, pa tur ku ta rònt di dje. El a bin huntu ku nos, Tata, grita na bo, Tata danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente, ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, un fuente di bèrdat, nos tur huntu ruman laga nos grita Tata danki pa bida Desiree, Desiree Koeiman. Danki pa su yunan, danki pa su ser kerí Sherwin. Danki o Dios pa e famia Koeiman, ku e famia Jinga. Aleluya! Danki pa e unidat den e den e famia aki. Danki pa e spiritu di humildat ku bo a trese, Señor o Dios. Danki pa Jehová Shalom den e kas di Señor o Dios. Tata, posishoná bo mes, o Dios, den e famianan aki, Señor o Dios. Tata, ministrá den bida di Desiree, o Dios. Tata, danki, o Dios, pa purifikashon, o Dios, di tur su organonan den su kurpa. Danki, o Dios, ku bo ta bai limpi'é limpi limpi, kambia e hende si un hende manera abo ke ta. Abo, abo ke peta. Oh Dios, bo ministerio ta poderoso den mente aki, locual cu bo ta haci ta glorioso den mente aki, oh Dios di gloria, ministra den bida di Desiree Koeiman, oh Dios, henter e famia Koeiman, su tata, tur hende tin cu tur rodia tin cu dobla, tur lenga tin cu confesa cu ta Cristo ta Señor, cu ta Cristo ta Jesus, den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, bendiciona Desiree Koeiman ta cu Sherwin cu nan yunan, oh Dios, cu e Spiritu di Dios lo Pasa su pasa su ser Dios lo pasa su Spiritu Santu den bosan kas ku ta kosnan di Dios lo sosodé, kosnan tremendo so lo sosodé, un tremendo mainta bo tin, o Dios ku nos ku ku nos Desiree Koeiman bendishoná bo ta lo bin kontrá mas sabiduria i konosementu tormenta wapa bo tonto ku nos tormenta no pèrdè mentenan laga Dios kuminsá den bo kas promé kos pasobra el e a bisa laga ta lus. Anto bo tin ku lanta mei ta bisa danki p'e lus, Tata. E ora bakana riba viktoria di tur e sukuridat ku ta tin promé kuné. No skuridat di mardugá no por bin den meinta, pasobra Dios di, Dios a bini laga ta lus, pasobra el a e lus ta bon pa nos, el a parti e dia den dos. Ke mende ora e skuridat tin ku keda patras, di mardugá ku tur kos ta keda patras pa nos kana e dia di sklaridat ku Dios ku ta den lus. Anto bo tin ku lanta menti e me danki. Nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, poderoso bo ta. Poderoso bo ta, Señor, o Dios, Desiree Koeiman ku su ku su ser kerí, o Dios, ku su yon tur, kubrí bo dje sanger di Cristo awe. Un palabra tremendo di Dios, aleluya. Bo santa bendishoná. Gloria na Dios, y alaba santo robo sete. Y alaba santa. Ki poder Dios tin, mi ruman, aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Tremendo Dios ta. Aleluya. Oh Dios. Tata nos ta bin awor aki ku nos ruman. Tata danki Tata ku Ana Marie. Aleluya Señor oh Dios. Danki Tata oh Dios pa bida Ana Marie den mainta aki. Danki Tata ku Ana Marie sa oh Dios ta nos aki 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 te fuente. Danki oh Dios bo Spiritu Santu ku a guia Ana Marie den mainta aki ku Ana Marie tambe sa e ta bin huntu ku su ruman den un akuerdo Tata pasobra kaminda bo ta. Kaminda abo ta ministrá, Señor o Dios, einan Ana Marie tambe ke ta den nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná Ana Marie ta den meinte ki ta den bo poder glorioso, bo poder grandi, Señor o Dios, ka bin den meinte ki riba bida Ana Marie, Señor, e djaluna ki, e dieseis di yüni 2025, o Dios, ta den siman nobo nobo, tur kos nobo, o Dios di gloria, o Dios, e lus di dia ki, Dios di laga ta lus den bo bida tambe, Ana Marie, ku bo bini huntu ku nos, guiá dor di bo Spiritu, Spiritu Santu di Dios, o Dios, kuntu ku bo ruman tur den un akuerdo. Ministerio mi ta bendiciona un fuente di berdad, un fuente di cu ta cas di oracion, cas di Dios. Aleluya, ta bin den mente cu ta ta guia no mariento cu nos ta grita tata danki pa tur cos. Anto nos conhuntamente, ministerio mi ta bendiciona den un acuerdo, Dios di gloria, ta yama, oh, ta yama bo danki, oh Dios, danki tata, oh Dios, pabia di Ana Maria. Danki pa Ana Maria su yu, su cas, su trabou, su negoshi, su ser querido, Dios, tata, e pido cu bo ta bin keda dje un aliansa traha forma. Ta danki, o Dios, ku bo bai dilanti, o Dios, forma tur kos. Danki, o Dios, pa e kaminda ku a nombr'é ta kana, o Dios, ku ta bo boluntat, ta boluntat di hende. Danki, o Dios, i ta resistí den e bataya pasobra e sa, o Dios, ku ta bo ta Dios, ku bo kambia tur kos. E nòmber di Kristu Hesus e meinta ki, o Dios di gloria, a nombr'é huntu ku nos, Tata, dilanti bo trono di grasia, Señor, o Dios, ministra sabiduria, ministra konosementu, Ministra lokualnan ku ta di bo so den su bida den nòmber di Kristu Hesus, o Dios, ta bo poder, ta bo poder, o Dios, ta poder di hende, den nòmber di Kristu Hesus, Tata, ki bendishoná a ki bendishoná Ana Marita den mente ki Tata, o Dios, tur honor i gloria, tur honor i gloria, tur poder, o Dios, Tata, den su bida, Tata, su yu lo tin éksito i prosperidat, e mes lo tin éksito i prosperidat, tur kliente ku bin sigui unda ke bai, Señor, o Dios, nan lo mira tur hende nobo, hende formá di Kristu Hesus, hende ku e palabra bira bibu den dje, Kiko ke papia, o Dios, ta pa engrandesé bo nòmber? Kon bon bo ta, o Dios, Tata, ku e palabra, e bon notisia ta sali fe dje, o Dios, ku tur rudia, ku tur dobla, tur lenga tin ku konfesá den e presensia di abo. Ora Ana Maria yega, ta presensia di Dios a yega. Danki, Tata. Danki pa sabiduria i konosementu. Danki, o Dios, ta bo boluntat, ta boluntat di hende. Danki, o Dios, e kaminda ke ta kana ta guiá dor di Spiritu Santu. I Tata, o Dios, ke ta e ta ten sombra di Spiritu Santu, o Dios, di su kas ku su yu ku serka di tur ku ta roncha ta kubrí por di e sanger di Kristu Hesus. Por ta bendishoná na mes ta bin ku Iris Orman. Bendishoná, o Dios di gloria, Iris Orman ta den meinta aki. Tata danki o Dios pa Iris Orman den mente ki Tata Iris tambe hunto ku nos Tata e sa Iris sa o Dios ku tabata Dios di poder Iris sa o Dios ku tabata Dios Alfa y Omega Iris sa o Dios tur lokual ku bo kuminsá niun ku por keda mitar Bendishoná Iris Orman ta den mente ki Tata bo palabra ka bira bibu den su bida algu nobo di bo ka sostené bida Iris nomber di Cristo Jesus o Dios Duna Iris forsa, Señor, o Dios, Tata, pasobra e tin e caba. Guia dor e bo Spiritu Santo den meinti ki ta ta biniendo den bo presencia hunto cu nos, Señor, o Dios, y grita na bo, na bo tur honor y gloria cu danki pa tur cos. Y mi ruman, nos tur conhuntamente den un acuerdo, laga nos yama Dios danki, laga Dios danki pa bida di Iris. Danki pa bida di Iris Orman. Laga nos bisa Dios danki pa Iris Orman su bida, Iris su yunan, su nietonan, su bisanietonan. Tur ku ta rònt di dje, Tata Santu, danki, o Dios, pa Iris, o Dios. Den e dia djawe, o Dios, danki pa bida. Danki, o Dios, bo boluntat den e dia djawe den su bida. Danki pa tur kos di abo den Iris su bida awe. Bendishoná Iris ta, o Dios, e kaminda ke ta kana, un kaminda glorioso, un kaminda pa yega mas serka di bo, un kaminda ta bo poder, Ku ka meta algu di bo nobo den nomber di Yeshua Mashiach, Dios den e inta ke iris orman huntu ku nos pa risibi sabiduria, konosementu ku kompashon, miserikòrdia tur mainta di nobo iris iris orman bendishoná bo ta iris den e inta ki Tata o Dios di gloria bo poder bo poder Tata o Dios den medio di iris iris o Tata o Dios ku su yunan ku su nietunan su su bisanietonan tur tin prosperidat o Dios di ta iris kòrda ku den bo kas den e trapi den di Rotterdam Noord Angel ta subi ba den bo kas pasobra e kapitan di ehérsito ta dilanti bo kas. Bo kas ta kubrí bou di e sanger. Kos bon so ta pasa ku bo i den nòmber di Kristu Hesus, o Dios, nos ta kontentu e kaminda ku bo ta kana i bo ta kuriendo un bon kareda, un kareda ku tin yen tentashon, ku yen kos ta bin, pero bo ta pará komo bo ta pará komo un pilá. Den nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria, e famia Orman kompleto na Aruba, e famia Orman kompleto na Hulanda, Lo mira Spiritu di Dios ministra, lo mira transformacion di gloria di Dios den bo bida, Iris. Sigui bo tene asina, pasobra nos ta hopi contento mira bo tur dia den oracion. Nos ta mira bo, Iris, pasobra bo ta bendiciona, bo ta un voorbeeld pa para pa Dios. Nomber di Cristo Jesus, oh Dios, nos ta mira tur e rumannan cu ta fiel, nos ta mira nan den Spiritu tur dia. Tur dia ami cu mi, ami cu profeta ta delibera riba tur e rumannan pasobra E Spiritu di Dios ta den nos kas, anto nos ta mira tur tur e rumannan ku ta bini den nos mente. I bosan tur, bosan tur ku ta kana e parti aki, ta tur mainta den tur dia den nos mente, e parti di e rumannan aki tur. Anto esei ta e Spiritu di Dios, no? Kada bia ku nan bini den mente nos ta meditá riba nan pa nos tin e komunikashon fuerte. Ora bon ruman, nos ta mira otro awor aki. Nos no ta mira otro, pero nos ta mira, nos ta hunto ku otro pasobra nos sa ku nos tur ta hunto den mesun akuerdo, den mesun orashon. E pa e grupo ki ta bendishoná pará. Anto asina ki por nos ta gusta ora bin shen pa en, pero un a keda fiel. Un pon Dios su kaminda no ta purá. Basta nos perseverá, Dios mes ta mustra. Pasobra nos a kuminsá di nada, anto awor ki un pon kada un ku bin ta unu. Nos no ke hopi pa bin haci Kada un ku bin ta uno. Tur a keda bendiciona bo santa pasobra nos ta dedica, nos ta delibera, mi ku mi profeta ta delibera, ami ta un homber di Dios, mi casa ta un muher di Dios, nos ta delibera den nos cas henter dia den cas di oracion aki constante tur mi rumannan, ami ku ami ku mi casa so, tur mi rumannan ta den den nos gesprek tur dia, tur ruman den nos gesprek tur dia. Nada, nada no por yega serka di mi rumannan kubrí bou di e sanger di e Mesías. Kòrda esei bon. Pastor Elton ku Profeta Zoraida, nos ta den nan mente henter dia. Kòrda esei, rumannan. Kada un kos ku bin grita sanger di Kristu, ku ta komuniká ku e orashonnan ku nos ta hasi den e kas aki, den nòmber di Yeshua Masías, bendishoná bo Santa, o Dios di gloria. Ora ba santo robo sete. Un ruman ta den nos mente, ami ku mi kasá semper ta papia over di nos rumannan, nos yunan spiritual, tur esunnan ku ta den e kurp, forma e kurp huntu ku nos. Aleluya! Nos ta kombersá gesprek, nos tin gesprek over di rumannan, kua ta pará, kua ta bayendo bon, kua ta stabil, kua ta den spiritu, kua ta ei tur, mi tur ta ei tur mainta. Nos konosé kurpa, e kurpa Hesus konosé kompletu. Anto Hesus ta nos bista di e kurpa kompletu. Aleluya! Anto nos rumannan ta biba den nos gesprek, biba den nos korashon, biba den tur kos di nos henter dia. Den nos trabou ku nos bai traha, nos ta komportá asina, ami ku mi kasá so, no? Niun hende mas, ami ku mi kasá so. Nos komunikashon ku hende ta pa trabou, pa pa orashon, pa kiko, pero e komunikashon di nos, e kurpa, esun ku ta ministrá nos mente ta ami ku mi kasá so. Henter dia anto esei ta glorioso den bida di kada un. Kada un ta glorioso pasobra nos ta bezig ku e kurpa di Kristu henter dia. E kurpa mester ser formá. E ta bisa den e último kapítulo di Beibel, e ta bisa, Revelashon 22, Mi ta serka di bini, wak pa tur hende su paña ta limpi pa tuma parti di e palu di bida. E men di, Esaki nos ta bezig kuné, e paña limpi, e alma purifiká kompleto. Anto formando un kurpa den spiritu i bèrdat. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Ora ba santo robo sete aleluya! Tata nos ta bin ku nos ruman Adrian Berlandina Bernadina. Gloria na Dios! Adrian Bernadina un dia bendishoná pa bo den mente ki tata danki o Dios. Danki o Dios tata pa nos ruman Ad nos ruman psalmist. Adrian Bernadina ta huntu ku nos tur mente, o Dios, e sa, Señor, o Dios, e sa, o Dios, Tata ke ta guiá dor di Spiritu Santu, e sa, o Dios, huntu ku nos un fuente di bèrdat, e sa, o Dios, tur su ruman den un akuerdo, mainta trempan konhuntamente yama Dios danki p'e lus, pasobra te a bisa laga ta lus i parti dia den dos. Pa nos tambe por mira ora nos ta kana i ta yama Dios danki presente, ta bin den un akuerdo, kaminda tin un poder, kaminda Spiritu Santu manda e kandela, o Dios, manda e kandela aki tras, den nomber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Bendishona Adrian Bernardino ta sa sa ku bo bira prioridat den su bida, Dios. Tata e sa, o Dios, Tata ke ta bin na bo trono di gloria, no pa su so, pero pa su yunan, pa su nietunan, pa tur ku ta rònt di dje, o Dios, Tata, pasobra e ta e porta, e ta e porta, o Dios, ku ta bin tur meinta. Te por risibí lokualnan ku ta spiritual, lokualnan ku ta divino den su bida, ku por pasa dor di dje komo un bon notisia. Yega kaminda nu e nun konosé e bon notisia. Unda ke yega, nan tin ku mira e Kristu den dje. Unda ke yega, o Dios ta engrandesé bo nòmber. Unda ke yega, o sin papia mes, nan ta mira ku tu hòmber transformá. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, den e mainta ki ta, o Dios, bendishoná, o Dios, Adrian Bernadina ta. Bendishoná Adrian Bernadina ta, o Dios di gloria. Den e mainta ki ta dieseis di juli 2025 djaluna, o Dios, kuminsando un siman tremendo, un siman, o Dios, den bo presensia, un siman, o Dios, ke ta grita danki pa tur kos. Anto nos ta konhuntamente un akuerdo sostené ruman ki laga nos yama Dios danki pa bida Adrian, danki Tata, o Dios, pa bida Adrian Bernadina den mainta aki. Danki, o Dios, bo boluntat tremendo den su bida, o Dios di gloria. Danki, o Dios, ku taba papia di hende papia, o Dios. Danki, o Dios, pa su yunan, su nietunan, o Dios, su ser kerinan, o Dios, e bida, e bida ku bo ta ben ke, o Dios, e Spiritu Santu ku guia, o Dios, e aliansa ku ta e forma ku bo, o Dios, pa tur kos di abo, den e kaminda ku ta kana ta bendishoná, o Dios di gloria, bendishoná, o Dios. Bendishoná Dian Bernadina de mente kitado, Dios ke tene fuente huntu ku nos, huntu ku tus rumannan Tata e dia djawe, tu dia, o Dios, guiá dor e Spiritu Santu, e dia djawe, o Dios Tata, dilanti bo trono, o Dios, huntu ku nos, Tata, bo bo palabra, pa algu nobo sosodé dia djawe, te dia ke kandela ki tras ta sende, sende den su bida, unda ke yegó, o Dios Tata, ni mas ta tira, ni mas ke bin awa na tira awa riba dje un poco ke bo ta sende, sende. Den nomber di Cristo Jesus, danki pa transformacion di bida ruman, di bida ruman ki. Danki, oh Dios, pa e adoracionnan, e adoracion e alabansanan, oh Dios, tur ta, oh Dios, tin ta mak ku bo Scritura. Danki, oh Dios, pa e Spiritu, danki, e Spiritu Santu ku lo bai duna tur ritmo. Danki, oh Dios, pa e comunicacion profundo, oh Dios, ke tin ku abo, oh Dios, ku ta bo boluntat, ta boluntat di hende. Bendiciona Adrian Bernadina la mente ki tata ke ta cana un caminda, un caminda glorioso. Un kaminda, o Dios, kaminda, o Dios, Tata, ku ta risibí dilanti bo trono huntu ku nos den bo presensia. Tormento, o Dios, E sa kuminsá su dia. Kuminsá ku su dia ku Dios huntu ku su rumannan. E tin un dia bendishoná. E tin un dia ku pas. E tin un dia ku amor, hopi alegria. O Dios di gloria, bendishoná Adrian Bernardina ta den mente ki Tata, o Dios. Tata, huntu ku nos diante bo trono pa risibí mas sabiduria, mas konosementu, mas lokualnan ku e no sa, mas lokualnan, o Dios divino, o Dios ku tin ku kontinuá den su bida. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Oh, Tata ministra na sabiduria, oh Dios Tata, oh Dios, den momento ki Adrian e shelu ta abri, papia na Dios, pasobra nos tur ta huntu ku bo den un orashon, bo ta den un grupo di orashon ki e shelu ta abri, pasobra e Bijbel mes ta bisa, ora nan a bai den un akuerdo, den dia Pentekost, den un kas mas o menos 120, nan ta den un akuerdo, e Spiritu ta bai manera kandela, awor ki nos tur ta den un akuerdo, Tata, oh Dios, e Spiritu di Dios ta manera kandela, Kaminda bo ta i bisa Dios tur lokual ku bo ke pa sosodé, pasobra ta ku relashon íntimo bo tin. Angel ta subi baha oki Adrian papia na Dios pa ser kontestá den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná, bendishoná, o Dios Tata, o Dios. Bendishoná, o Dios. Adrian berdaderamente ki Tata. Bo palabra, bo boluntat ta kontinuá den su bida, o Dios di gloria. Duna e sabiduria i konosementu, o Dios, kada un kaminda ke ta kana, kada un kos ke ta hasi, o Dios, ta abo, no ta hende mas, den nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Duna e sabiduria i konosementu, forsa, o Dios, den nòmber di Yeshua. Bendishoné, Señor, o Dios. Bendishoné, Señor. Bendicioné, Señor, oh Dios. Bo palabra, oh Dios di gloria, aleluya. Oh, den nomber di Cristo Jesus, Tata, ki poder ta ministra, ki poder ta manifesta, oh Dios, den mente ki den bida di Adrian. Tata, le tin éxito y prosperidad den e dia djawe, oh Dios, ta bo palabra. Un ta palabra di ñuende, oh Dios di gloria, den nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios. Aleluya. Un ta palabra di ñuende, Tata, ministra den su bida, Señor, oh Dios. Ministra den su bida pa locual nan cu ta diabo sosode den e mainta aki. Den e nomber di Cristo Jesus bo ta bendiciona Adriano. Aleluya. Bo ta bendiciona Adriano. Aleluya. Esta bin cu Giovanni Bernardina. Oh Tata danki oh Dios. Danki Tata Giovanni Valentina. Danki Tata oh Dios pa Giovanni Valentina tambe huntu cu nos den mente aki. Oh Dios di gloria Giovanni Valentina bini tambe Señor oh Dios pasobra sa e sa oh Dios oracion ta cas di Dios e sa oh Dios tin un acuerdo Dios tur meinta ta un poder oh Dios manera bo di dia Pentecost e Spiritu Santo ta manera candela pasobra nan ta den un acuerdo Giovanni danki oh Dios pa e sabiduria conocemento cu bo Giovanni a bini huntu cu nos den mente aki Tata pa engrandece bo nomber Na bo tur honor i gloria, o Dios di gloria, pasobra bo poder, un ta poder di niun hende tata bendishoná Giovanni, Giovanni Valentin ta den mente ki tata ke la bin, o Dios, engrandesé bo nomber. O Tata, na bo tur honor i gloria, Señor, o Dios, bo poder ta tremendo, bo poder ta mahestoso, Señor, o Dios, Tata ke la bin huntu ku nos. Tata, pasobra e sa, o Dios, ku tabata prioridat den su bida, e sa, o Dios, tabata bo kambia tur kos ku un ta hende. Den e nomber di Cristo Jesus, Giovanni Valentin a bin den mente mente ki, Señor, Grita na bo Señor huntu ku nos, yama bo danki pa tur kos. Anto nos tur rumannan laga nos voorwelkom, laga nos yama Giovanni Valentin bon bini huntu ku nos. Giovanni Valentin den mainta aki, o o Dios, Giovanni Valentin grita tata danki pa tur kos huntu ku nos den akuerdo. Anto nos konhuntamente ministerio mi ta bendishoná, ta yama Dios danki tata, o Dios pa bida Giovanni Valentin. Danki Tata pa Giovanni Valentin den meinta ki Tata o Dios su bida, bida di su ser kerí na su kas, su trabou. Unda ke lo ta awo ki Tata bo palabra ser ministrá den su bida o Dios, bo Spiritu Santu take over tur kos o Dios. Danki o Dios Giovanni Valentin huntu ku nos o Dios Giovanni Valentin tur meinta nos tei di djaluna pa djabierne di shetor pa nuebor. E grupo ki tin tantu tempu kaba tur meinta nos den nomber di Cristo Jesus Tata ministra sabiduria i konosementu pasobra Giovanni Valentin huntu ku nos tur den un akuerdo awor ki dilanti bo trono, bo trono di grasia, bo trono di poder, bo trono di gloria, bo trono di sabiduria, bo trono di konosementu, bo trono di tur kos, Señor, oh Dios, den meinta ki Tata ministra sabiduria i konosementu den bida di Giovanni. Tata laga Giovanni sa, oh Dios, ku tabata Dios Alfa i Omega, lokual ku bo kuminsá nunka ta keda mitá den nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. Bendishoná Giovanni Valentin ta den mente ki Tata ku bo palabra bira bibu den su bida. Algu nobo a sosodé, Señor, oh Dios. Satan sigui bo ministrá, oh Dios, kaminda manda e no por yega, pero yega einan, oh Dios, pa Giovanni sa, oh Señor, ku tabata Dios di poder, ku tabata Dios, Tata, ku lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitá, Señor, den nòmber di Cristo Hesus. Sigui bo ministrá, Señor, oh Dios. Sigui bo ministrá bo sabiduria i konosementu, oh Dios, den bida di Giovanni. Ku habla Giovanni lo tin un dia bendishoná. Pa komprendé ki importante ta, Tata, pa kuminsamentu ku bo. Ke por sa, o Dios, ora kuminsamentu ku bo, Dios, abo lo bai dilanti, guia su dia p'e. Giovanni, Giovanni Valentin, nos ta riba YouTube tambe, live. Awor ki bo nos ta riba Facebook, Dios ta buta nos riba Facebook. Pa basha muraya na e Facebook abou, di tur e kos malunan, anto nos ta live tambe awor ki riba YouTube. Riba YouTube tambe nos ta live kaminda di Ministerio Mi Ta Bendishoná. Profeta skibié pa mi, Ministerio Mi Ta Bendishoná, bo ta haña nos live ook riba Facebook, riba YouTube. Haleluya! Den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, bendishoná nos tur ta Giovanni Balente. Awe bo ta un dia kubrí bo dje sanger i e Spiritu di Dios lo bai bo dilanti. I tur ku ta rònt di bo i bo mes tambe lo tin éksito i prosperidat den tur lokualnan ku bo lo ku bo ku lo sosodé awe den bo bida. Den nòmber di Cristo Jesus, bendishoná bo ta nos ruman. Aleluya! Gloria na Dios! O Tata, danki, o Dios. Rutmila, bendishoná bo ta. Aleluya! Tata, danki, Señor, o Dios. Laga nos wak e ruman. E ruman ta hopi. Cuantu rato nos bin cu she, nos ta bin cu Sheritza Chinga. Gloria na Dios, danki o Dios pa Sheritza Chinga den meinta aki. Bendiciona Sheritza Chinga ta o Dios e dieseis di juni 2025 o Dios di gloria djaluna o Dios un siman cu nobo Señor o Dios cu Sheritza Chinga sa tata tabata prioridad su bida Sheritza Chinga sa o Dios cu tabata Dios todopoderoso doño di tur cos y tur locual ke cuminsa cu bo cuminsa nunca por keda mitad Sheritza Chinga ta fini Huntu ku nos tin akuerdo tata kita na bo tata danki pa tur kos. Bendishoná Sheritza Chinga ta den mente kita do Dios di gloria bo palabra ka bira bibu den su bida algu nobo ka sosodé oh Dios di gloria bendishoná Sheritza Chinga ta Señor oh Dios tata kita kita na bo tata danki pa tur kos anto nos konhuntamente ministerio mi ta bendishoná den mente kita ta kas di orashon ta kita tata danki pa bida Sheritza. Danki o Dios pa boluntat den su bida. Danki o Dios ku ta lokual ku bo kuminsá un poket na bitar. Bendishoná Sheritza Zinga ta den mente kita bo palabra ke bira bibu. Algu nobo ka sosodé den e nomber di Cristo Jesus Tata o o Dios. Bendishoná Sheritza ta o Dios su kas, su bida matrimonial, su kasá, e pastor di kas, Tur kos di abo ta den e nomber di Yeshua Mashiach. Risibí lokual ku Dios tin pa bo, bo yunan ku bo nietunan, bo kasá, tur lo tin éksito i prosperidat. Tata, danki, o Dios, pa e famia chinga. P'e unidat, o Dios, den tur ku ta rònt dje. Bendishoná bo ta dje aba, ma Sheritza, kumindá Alex pa mi. Oh, gloria na Dios Tata den nomber di Cristo Jesus Sheritza. Alba tin un dia tremendo, Espiritu di Dios ta huntu ku bo. Dios stima bo. Dios stima bo, pasobra bo ta kanando den e kaminda. Sigui bo perseverá. Dios tin algu tremendo pa bo, Sheritza. No laga bai tene duru. Gloria na Dios. Un dia bendishoná pa bo, Sheritza, den nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Danki, Señor. Danki pa tur nos rumannan. Esta bo. Ruman, lain bai konti ki kofi. Mi kofi bira friu aki, mi ta bin bek. Aleluya. Sostené otro den orashon, rumannan. Sostené otro. Resa ku otro. Spiritual e ta. Yes. Y Señor, gloria na Dios. Tata Santo, bendiciona bo ta, Tata, den mente aquí. Tremendo bo ta, Dios. Aleluya. Aleluya. Sí, mi Dios. Ay, va, cosa que nada. Di come cosa que que nada. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor, oh Dios. Asina mes, nos sigui ruman. Tata danki, oh Dios. Bo poder ta tremendo, Señor, oh Dios. Oh, mi Señor, oh Dios, Tata danki. Aleluya. Bendiciona bo ta, Señor, oh Dios, den mente ki, Señor, oh Dios, Tata Santo. Oh Dios, poderoso bo ta, Señor, oh Dios, di gloria, aleluya. Tata, oh Dios, nos ta yama riba e sanger. Nos ta yama riba e sanger, oh Dios, e sanger poderoso. E sanger ka purifiká nos tur. E sanger, oh Dios, Tata, ka ser derramá for ser e Kalvario. E sanger ku na e momento ki, oh Dios, kiko ku bo Kiko ku ta den nos direkshon ku ta di bo tin ku ser, tin ku bai. E sanger, o Dios, kas nos liber. E sanger, o Dios, kas nos yunan liber. E sanger, o Dios, kas nos nietunan liber. Tur nos ser kerinan kas liber, o Dios, nos ta yama riba e sanger ku ta e sanger di e Mesias. E sanger, o Dios, ka kuri fei su riaganan. E sanger, o Dios, ka kuri fei su kustia. E sanger ka kuri ki awa, o Dios, manera bo ku Revelashon 12, versíkulo 11 ta bisa, o Dios, ku nos a ser. Purifiká ku sanger di e Lamchi i e palabra di nos testimonio, o Dios. Nos ta yama bo danki, Tata. Danki, o Dios, pa bo sanger, o Dios, den nòmber di Krus. E sanger ku a bin for di Yeshua, ku a su yaganan, o Dios, e sanger ku a sali for di Yeshua su kustia na bo man, na su man drechi, e sanger ku a purifiká nos, nos ser kerínan tur, e sanger ku a purifiká nos bida, nos kas, nos kaminda, e sanger ku nos ta yama riba dje tur meinta. Oh Dios, menshon e sanger ku ta ser menshoná, oh Dios, ku nada, nada un por keda meskos den nòmber di Kristu Hesus, oh Dios. Derramá bo sanger, Señor, oh Dios. Derramá bo sanger, oh Dios di gloria, aleluya. Oh Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, Tata, pa e sanger, oh Dios, ku kompleto, kompleto, oh Dios, e sanger di Kristu. Kon tin riba dje? Ta nos di tres nos ruman Harold Molina, oh Dios, dilanti bo trono den mente ki. Bendishoná ta Harold Molina den mente ki, Tata, oh Dios, ku a bini huntu ku nos. Ku a bini huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria, Harold Molina. Harold Molina sa, oh Dios, ku el a ser guiá dor e Spiritu Santu pa bini huntu ku su rumannan tur den mente ki, Tata, pasobra den un akuerdo Den un akuerdo den un poder, den un akuerdo spiritual ku nos no ta mira otro, pero nos sa ku nos ta otro ku otro. Den e boluntat di Dios, anto nos yama danki, o Dios, ku Harold Molina tambe sa ku abo ka bira prioridat den bida di Harold. Ta den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios, Harold Molina ta bin na bo tur honor i gloria, pero no pa su so, e ta bin na bo tur honor i gloria pa su pa su kasá, su bida matrimonial, su yunan Kaylee, o Dios, Tata, tur lokual ku ta rònt di dje, su ministerio. Terio tur lo tur su ser kerinan, oh Dios di gloria. Harold Molina ta bin yama bo bin hunto ku su rumannan tur di di ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo i grita na bo Tata danki pa tur kos. I nos tur konhuntamente ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo mi rumannan tur laga nos yama Dios danki. Danki pa bida di Harold Molina. Tata danki oh Dios pa bida di Harold Molina, Harold Molina su kasá, su bida matrimonial, Kaylee, danki pa su yu Kaylee, danki oh Dios ku Kaylee a risibí lokual ku ta dibo den su bida Señor oh Dios, un purifikashon kompleto Señor oh Dios, sanashon kompleto oh Dios, danki pa Harold Molina tur su rumannan, danki oh Dios pa tur ser kerinan, bendishoná Harold Molina ta den mente ki ta huntu ku nos dilanti bo trono, pa bo ministrá mas sabiduria i konosementu tur dia di nobo, pasobra bo mes ta bisa den bo palabra, oh Dios, ku bo miserikòrdia, ku bo kompashon tur di tur meinta di nobo. Danki, oh Dios, pa sabiduria ku ta inkontrá profundidat di bo palabra ku ta revelá den. den su bida. Danki, o Dios, p'e kaminda ke ta kana ta un bon kareda, un kaminda pa yega mas serka di bo. Bendishoná Harold Molina ta den mente ki ta e kaminda ke ta kana ta kaminda bendishoná. Bendishoná Harold ta, o Dios, e kareda ke ta kuri ta un bon kareda. Bendishoná Harold ta, o Dios, e kareda ke ta kuri, o Dios, di gloria pa gloria. Tata ministrá den su bida. Laga yega un kaminda kuné, o Dios, kaminda mi por komprondé, pero e sa ku ta abo ta e Dios Todopoderoso, e sa ku ta abo ta e Dios Alfa i Omega. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, bendishoná Harold ta dia djawe, o Dios, ku su kas, ku su ser kerinan tur ta kubrí bai bo sanger. O Dios di gloria, bendishoná Harold Molina tas kompletu. Tata, den nòmber di Kristu Hesus, algu ta sosodiendo, algu ta sosodiendo, e kandela ki tras ta kimando mi, e ta kimando mi, o Dios, pa bin den su pueblo, pa bin den su, den, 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 den un akuerdo, o Dios di gloria, den e nòmber di Kristu Hesus, bendishoná, o Dios, Harold Molina ta ku su kas, ku su yunan tur, un dia awe tremendo, un dia den e presensia di Dios, un dia bendishoná pa bo ruman, o Dios, aleluya. Tata danki, o Dios, nos ta bin ku nos ruman Neaira, o Dios, welkom, gloria na Dios pa nos ruman Neaira de Castro, Tata. Danki, Tata, o Dios, pa nos ruman, o Dios, Tata Neaira de Castro, o Dios, ka ser guiá dor di bo Spiritu Santu, ka ser kuidá riba su vakansi. Tur kos, o Dios, a bai den bo boluntat, pasobra bo Spiritu Santu a bai su dilanti i guia su dia pa e bati un dia tremendo. Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, danki, Tata. Danki, Tata, bo boluntat i bo palabra, Señor, o Dios, tur kos ku ta di bo. Den e mainta ki, Tata, un stima bo danki, o Dios, bo poder, o Dios, ku ta ser ministrá, o Dios, bo poder glorioso, bo poder grandi, den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, pasobra Nehaira ser guiá dor di bo Spiritu Santu. E sa, Tata, ke ta ske, o Tata, ku ta abo ta prioridat den su bida tur mainta. E sa, o Dios, e fuente di bèrdat den un akuerdo, pasobra te nan e poder ta ministrá, o Dios. E sa, o Dios, Tata, ku ta hopi slaga ta lus, ke tin ku bira yama bo danki, o Dios, p'e lus, o Dios. Bendishoná ta, o Dios, ke ta bini abo tur honor i gloria, o Dios, pa su bida, bida di su ser kerido, su kasá, su kas, tur kaminda, den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná na aire di kas tratademente ke ta bin tur ku nos grita na bo Tata danki pa tur kos. Anto mi rumannan tur den un akuerdo laga nos grita Tata danki o Dios pa nos ruman na aire di kas. Danki Tata o Dios pa bida su kasá o Dios su bida matrimonial. Danki pa o Dios pastor di kas Richard o Dios. Danki o Dios pa e komunion intimo ku nan tin ku otro. Gloria na Dios Tata o Dios pa fruto di nan nan tur ta bendishoná. Bendishoná ta nan nan yunan nan nietonan o Dios danki pa nan bida Señor o Dios danki o Dios pa éxito y prosperidat den nan kas den nan bida Señor o Dios. Danki o Dios den momento ki bo palabra ku ta diariamente bibu den tur den e haire den su kas den su bida matrimonial tur kaminda o Dios ke yega te bon notisia Señor o Dios. Danki o Dios pa den mente ku ta ku nos den bo presensia dilanti bo trono o Dios pa bo ministra sabiduria i konosementu o Dios lokual no ku hende no komprende i no sa o Dios ta bo palabra ta bo gloria ta bo poder den e nomber di Yeshua Mashiach o Dios. Danki Tata o Dios ku abo si sa o Dios ku tabata ministra. Danki Tata o Dios pa den mente ki o Dios Nery de Castro o Dios unda ke ta na su kas na su trabou o Dios onderweg Tata pero bo angelnan ta kampa na rond di dje. Danki Tata na e momento ki o Dios ke ta risibi e profundidat ku ta ser revelá den su bida. Danki o Dios unda ke yega Señor o Dios nan ta mira e Cristo ku ta biba den dje. Danki o Dios kiko ke papia o Dios kada un ku papia ku no lo risibi bendishonnan kosnan divino pasobra o Dios e evangelio ta bibu den dje den nomber di Cristo Jesus o Dios. Bendishoná ta su mama o Dios hopi bida i salú. Bendishoná o Dios ta su trabou o Dios hopi éxito i prosperidat o Dios. Bendishoná ta su kasá den su trabou tambe hopi éxito i prosperidat. Danki Tata o Dios tabata e Dios Tata ku ta Alfa i Omega den su bida e komienso i final o Dios. Bendishoná e ta awe Tata o Dios pa den momento ki e shelu ta abri o Dios bo Spiritu Santu ta ei ei Tata ke bo ku bo por ministrá den kada palabra ke papia kada orashon ke bisa o Dios ta Siento amen pasobra lo ser cumplí den nomber di Cristo Jesús. Naira, bo tin un dia bendicionao e. Oh, debe senti alaba santo Tata. Un dia cubrí bo dje sanger di Cristo, abo cu bo cas, bo gezin completo, tur bo ser kerinan. Éxito y prosperidad den bida bo yunan cu bo trabou, cu trabou di bo casá, bo cas completo. Kanando den e sombra, e sombra, e sombra di e Todopoderoso ku ta e sombra di e Mesias. Aleluya! Bendishoná bo ta nos ruman aleluya. Gloria na Dios. Danki Tata. Mm. Mm. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya, Señor. Mm. Danki Tata, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, tremendo bo ta, Dios. Tur locual cu bo forma, tur locual cu bo haci, oh Dios, tur locual cu hende no por haci, Señor, oh Dios. Ta un poder grandi ta di bo, Señor, oh Dios, den nomber di Cristo Jesus. Sigui bo ministra den tur meinta sigui den nos bida, Señor, oh Dios. Pa nos por yega na un acuerdo, Señor, oh Dios, un acuerdo den bo presencia. Camia ta bo palabra, camia ta bo poder, no ta nada di hende, den nomber di Yeshua Masiah. Ministra sigui bo ministra, oh Dios. Ministra sigui bo ministra, oh Dios. Ta bo ta Dios, ta bo ta Dios cu por cambia tur cos, locual cu hende no por haci, abo si haci den nos bida. Tata, bo duna nos speransa, bo duna nos un caminda di cana, bo duna nos i bo siña nos i curi riba bon careda, oh Dios di gloria. Bendiciona bo ta, Tata, oh Dios, Tata, den e nomber di Cristo Jesus, Tata, e momento ki, Tata, nos ta bini dilanti bo, nos ta decreta i ordena pa tur organonan den nos curpa, den curpa di nos ser kerinan, tur nos famianan, oh Dios, cu ta kalke situacion, oh Dios, Tata, tur organonan funciona, funciona, oh Dios. Puru puru anto ta saná. Tata nos a deklará sanashon riba tur nos rumannan ku nos ser kerinan ku tin e spiritu diabétiko ta ministrá ta manifestá den e nòmber di Kristu Hesus. Spiritu diabétiko bo tin ku bai. Tata mi mente ki tata nos a deklará o Dios kontra e malesanan di higra. E demoño malesa di higra den e nòmber di Kristu Hesus bo tin ku bai laga e kurpanan pasobra e kurpanan ta tèmpel di e Spiritu Santu. Nos ta dekretá i deklará, o Dios, kontra kada un demoño di malesa, di malesanan di nir. Tur en, tur en ser konosínan di nos ku ta spula nir, ku ta tin malesa, den nòmber di Kristu Hesus, spula nan i limpia nan ku e sanger nobo, e sanger, e sanger di abo, Señor, o Dios Tata, sanashon a bin den nan bida, den nòmber di Kristu Hesus. Tata nos dekretá i deklará, o Dios, kontra e malesanan di sanger. O Dios, sickle cell, leukemie, tur es demoñonan den nomber di Cristo Hesus, o Dios, nan tin ku bai laga e kurpa. E kurpa ta tempel di Spiritu Santu. Nos ta deklará sanashon riba tur nos ser kerinan. Ku e demoñonan a bin manifestá, nos a deklará sanashon. O Tata, malesanan di wesu, atritis, atropas. O Dios, e demoñonan ei tur tin ku bai laga e kurpanan ei, tur malesanan di wesu. E kurpa por funshoná, o Dios, den bo presensia, den gloria. Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios, nos ta bin cu tur malesanan di cuero. Tur malesanan di cuero, o Dios, huiduitslagen, tur malesa di cuero. Tur malesanan cu tin te maken cu dermatologia, den nomber di Cristo Jesus. Basa purifica nan, purifica nan cu bo sanger, Señor, o Dios. Tata sanacion a tuma lugá riba kada un ser kerido di nos ku tin malesanan di kueru. O Dios, nos ta bin, o Dios, kontra e malesanan di prinshon, high blood pressure, low blood pressure, prishon haltu, prishon abou, o Dios di gloria, den e nomber di Cristo Jesus. Nos ta kuri ku e demonio fei bo kas, fei di e kurpanan. Pa bo Spiritu Santu biba den su kas, ku mester un kas limpi anto puru. Sanashon tuma lugá, tuma posishon den e kurpanan, Señor, o Dios. O Dios di gloria, aleluya. Tata, nos ta bin kontra e malesa di migrena. Den e nomber di Cristo Jesus, e cabesnan tin cu funciona, oh Dios, cu ta, cu ta tereno di bo palabra, nos ta declara e palabra di abo funciona den cada cabes y e purificacion cu e sanger, cu e malesa di migraine tin cu bay. Y nos ta declara sanacion. Oh Dios, tur malesa di wowo, e wowo Dios cu ta stral bo Spiritu Santo, ta tur malesa di wowo tin cu bai laga e curpanan di nos ser kerinan. Sanacion completo, nobo nobo, wowonan nobo nobo, limpio anto puro. Pa mira kosnan spiritual, pa mira kosnan di abo, Dios. O Tata Santu, bendishoná bo ta, o Dios di gloria, den mi inta ki Tata, o Dios, ku ta bo poder, ku ta bo outoridat, ku na nada di niun hende, o Dios. Aleluya! Ministrá na bo pueblo, Señor, o Dios. Tata, nos ta bin kontra tur malesanan di orea. Hesus a kana tur kaminda ku ta surdu nan a tende, tur kaminda ta siegu nan a mira. Awor nos deklará tur hende ku ta dof den nòmber di Kristu Hesus, e spiritu di dof ei, e demoño ku ta laga nan keda surdu ku nan por tende tin ku bai laga e kurpa ei. Sanashon tuma lugá i posishoná den tur kos. Tur orea, tur, oh Tata, danki, oh Dios. Ta bo ta ku sana, no ta hende, no ta nos ta sana. Posishoná bo mes, oh Dios, sanashon tuma lugá. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. Aleluya. Tata, nos ta bin awor aki kontra e malesanan, oh Dios di pia. Den e nomber di Cristo Jesus, tur dolor di pia, tur dolor di rodia, tur dolor di e spiritunan di meniscus, su spiritunan di hueso, oh Dios. Den nomber di Cristo Jesus, oh Dios, tur malesanan di demoñonan tin cu bay, bay den Hades, Seul. Laga e pianan cana den e camino cu di Dios, cana riba pieda. Sanashon tuma lugá den kada un pia. Buta bo man riba bo pia. Brumanan, buta bo man kaminda bo tin bo doló ku bo ku bo doló ku bo gosa na bo organo ku bo kurpa pa bo pa bo pa bo risibí bo sanashon den meinta ke pasobra nos ta uno so. Nos ta tur den un akuerdo, nos ta huntu anto e poder di Dios ta einan. Risibí bo sanashon, buta bo man kaminda bo tin bo doló i deklará sanashon, ma risibié. Tur malesanan, o Dios, den ardunan ku rastoroil. Den nomber di Cristo Jesus, deklará esei ku rastoroil bo tin ku bai laga e kurpa aki. Se kurpa aki ta tempel di Spiritu Santu, mi ta risibí mi sanashon awor aki. Haleluya! Mi ta risibí mi sanashon awor aki ku rastoroil bo tin ku bai. Doloi kurason bo tin ku laga mi na pas, bai vencha ki demonionan. Pasobra aki ta Spiritu di Dios, ta kas di Dios, deklará esei awor aki den bo bida. Tur kos deklará nan den bo bida awor aki pa bo risibí bo sanashon, risibí poder di Dios. O Tata, tur ardunan, sanger di Cristo lo flui den nan. Limpia, o Dios, saka tur vèt di kurastoròil ku ta den e sanger, den e ardunan. Tur e vètnan lo ser oriná den e nòmber di Cristo Jesus. Kurastoròil bo tin ku bai laga e ardunan ei. Sanashon risibé. Deklar'é den bo bida awor aki. Dor di bo fe i dor di nos tur ta den un akuerdo, deklar'é den bo bida pa algu sosodé den bo bida. Risibí lokual ku Dios ta papiando awor aki. E sanashon a tuma lugá den bo den mi bida. Crossroad tin ku bai. Aleluya! Den nomber di Cristo Jesus, tur nos organonan, yama na Dios Tata, tur mi organonan den mi kurpa a risibí e sanashon awor aki dor di dor di bo palabra ku a ser papiá den e kas aki ku ta mi kurpa ku ta bo Tempel ku N ta permití nada. Awor ki Hesus ta drenta den mi tempel aki, saka tur kos pafó. Permití. Grita na Dios esei. Hesus a drenta awor ki saka tur kos. M'a risibí mi sanashon. Papi'é den selestial pasobra nos ta den un akuerdo. Nos ta huntu. E Spiritu di Dios ta einan kaminda bo ta. Papia pa Dios tendé. Den nomber di Cristo Hesus, risibí bo sanashon den mainta aki. Aleluya. Danki Tata. Danki Tata, o Dios tabata ministra. Danki, o Dios, Spiritu di bèrdat, o Dios, ta ser profetisá den kada un kas, den kada un kurpo hoy, Señor, o Dios, ku ta bo tèmpel. Tata, ku e rumannan mes a deklará sanashon. Pasobra e sanger, o Dios, e sanger di Yeshua Mashiach ka ser, ka ser derramá visé di Kalvario, a kuri yega kaminda kada un ta awor, pasobra nos ta den un akuerdo, den un akuerdo, bo Spiritu Santu tin poder. Den nomber di Cristo Jesus, risibí lokual ku Dios a papia den bo bida i perseverá den dje, pasobra el a sosodé. Aleluya! Risibí bo sanashon den mente aki. Risibí bo sanashon. Aleluya! Danki Tata. Danki, o Dios. Danki pa kada ruman ku a risibí nan sanashon den mente aki, o Dios. Danki, o Dios, Tata, den mente aki, Tata, nos ta bin ku nos ruman Mirna Brown. Bendishoná, Tata, Mirna, Mirna Brown, Tata, o Dios, ta bin den momento, o Dios, pasobra e sa, o Dios, bo Spiritu Santu ke yega pa e tambe. E tambe kaba kaba risibí e sanashon kompleto, Señor, o Dios. Danki e sa, o Dios, ke ta bin ku su ruman di mente ke den un akuerdo, Tata, pa risibí lokual nan ku bo tin p'e, Señor, o Dios, no pa su so, pero pa su nietonan, su kas, su yunan tur kompleto, o Dios, su mes bida. Tata, ku Mirna Brown ta bini huntu ku nos, grita na bo, Tata, danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente, ruman, ta yama na Dios, ta yama Dios danki. Danki pa bida di Mirna Brown. Danki, o Dios, pa Mirna Brown, su yunan, su nietonan, o Dios, pa sanashon di su kurpo, o Dios, ku, o Dios, dilanti su dilanti bo trono huntu ku nos tin un akuerdo pa risibí e sanashon kompleto di kos diabel den su bida den nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta Mirna Brown den e mainta aki. E mainta ki ta un mainta glorioso, un mainta di poder, un mainta, oh Dios, Dios ta contento di mira bo pasobra pa e trabou continua completo, Tata, hunto cu nos dilanti di bo trono. Mirna Brown, Señor, oh Dios, Tata, pa ta e caminda completo, en nomber di Cristo Jesus. Bo ta bendiciona, Mirna. Tata, nos ta bin cu nos ruman Reina Petrochi den mente ki, aleluya. Tata, danki, oh Dios, pa Reina Petrochi den mente ki, Señor, oh Dios. Danki Tata, o Dios, Reina huntu ku nos den mente ki Tata, o Reina sa, Señor, o Dios, ku tabata e poder, ku tabata ta, ku tabata prioridat den su bida i taba, o Dios, tabata ministrá tur di dje, den su yunan, su nietonan, tur, o Dios, Tata, den su kas kompleto. Bendishoná Reina ta den mente ki Tata, bo palabra, o Dios, ku a ser ministrá dor di Ministerio mi ta bendishoná fuente di bèrdat i ka ser guiá, o Dios, pa bini huntu ku nos den un akuerdo manera tur dia, tur dia, Señor, o Dios Tata, i grita na bo, o Dios, tur honor i gloria, yama bo danki pa tur kos. I nos tur konhuntamente, mi rumannan, laga nos yama Dios danki pa bida di nos ruman Reina. Tata, danki, o Dios, pa bida Reina, o Dios, Reina Petrochi ku ku famia da Freitas, su yunan tur, o Dios, su nietonan tur, o Dios, Tata, den mainta aki. Danki, o Dios, pa su bida, o Dios, danki pa éxito i prosperidat, danki pa bo palabra den su kas, i danki pa bo Spiritu Santu ku a guia den mointa aki, o Dios, ke ta bin huntu den bo kas, Señor, o Dios, den un akuerdo. Bendishoná Reina ta den mointa aki, Tata, o Dios, e palabra di bo ka bira bibu den su bida. Bendishoná Reina ta, o Dios, ku ta bo poder, no ta poder di niun hende. Bendishoná Reina ta e kaminda ke ta kana, o Dios, tur kaminda bendishoná un kaminda, o Dios, Tata, kaminda esaki ku ta bo gloria. Kaminda sa, o Dios, tur kos bon ta sosodé. Danki, Tata, o Dios, pa e sabiduria i konosementu ku bo dun'é, o Dios. Danki, o Dios, pa tur e konosementu, o Dios, ku bo dun'é, Tata, den nòmber di Kristu Hesus. Laga bo evangelio ministrá mas i mas dor di dje, o Dios, den bida di su yunan ku su nietunan. Danki, o Dios, pa e komunikashon íntimo e ke tin ku bo. Danki, o Dios, pa e amor i e grasia entre e ku su yunan, o Dios, ta tremendo. Danki, o Dios, Den su cas, oh Dios, bo angelnan cu ta campana, Señor, oh Dios. Bendiciona, oh Dios, Tata, p'e trabao cu ta sostene den su cas awoki. Bendiciona, oh Dios, p'e locualnan cu bo a den su bida, e familia Petrochi cu ta Freitas, tur esunnan cu tin na Aruba, Señor, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios. Danki, oh Dios, p'e ruman ki, oh Dios, tin un dia tremendo awe, un dia den bo presencia, un dia, oh Dios, cu ser guia dor di bo Spiritu Santo, un dia cu ta cana, oh Dios, den bo voluntad. Ta den e nòmber di Cristo Jesus awe ta bo palabra, ta bo palabra posishoná, o Dios Tata, ke por kanda yega un kaminda, kaminda abo ke peta, no kaminda hende ke peta, den nòmber di Yeshua. Bendishoná bo ta, Reina. Nos ruman Reina, awe bo ta un dia tremendo. Awe bo ta un dia, o Dios, bendishoná ku e palabra di Dios a yega un kaminda, o Dios, kaminda Dios ta papia. Bendishoná bo ta, o nos ruman Reina, den e nòmber di Cristo Jesus. Aleluya. Aleluya. Den nomber di Cristo Jesus. Bendiciona bo ta nos ruman Reina. Aleluya. Danki Tata. Danki Tata, oh Dios. Danki Tata, oh Dios glorioso nos ruman ta. Aleluya. Si Señor. Aleluya. Yes. Bendiciona bo ta den sombra di Spiritu Santo. Bendiciona bo ta nos ruman Reina Petrucci. Aleluya. Tata nos ta des nos ruman Poppy Pacial, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, Tata, oh Dios, pa nos ruman Poppy Pacial, oh Dios. Tata, danki, oh Dios. Danki Tata. Danki, oh Dios, Poppy Pacial. E dia 6 di juni ki 2025 djaluna ki Señor, oh Dios, Poppy Pacial huntu ku nos, Tata, den bo presencia. Den bo presencia, Señor, huntu ku nos, Señor, oh Dios. Den nomber di Cristo Jesus. Bendiciona Papi Pacial ta, oh Dios, bo palabra ka bira bibo den mente aki, Tata. Ku bo Spiritu Santo guia, Señor. Bo Spiritu Santo guia, Señor, un caminda tremendo. Un caminda supernatural, Señor, oh Dios. Un caminda, oh Dios, ku bo Spiritu Santo guia, Señor, oh Dios, pesa, oh Dios, den un acuerdo. Hunto ku su rumannan tur, oh Dios, den bo presencia. Awor ku aki den hopi cayente, oh Dios, danki, Tata. Danki, Tata, oh Dios, e Spiritu Santo di abo, oh Dios, den momento, den mente aki. Hunto ku nos den un akuerdo, o Dios, ministrando, ministrando, o Dios, den bo poder, ministrando, o Dios, den bo palabra, o Dios, ku tur lokual di abo ku ta sosodendo den mente aki, Señor, o Dios, bendishoná, bendishoná nos rumannan tur ta, o Dios, ku popi pasial hunto ku nos den mente aki, Tata, ku popi pasial a bini pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, pasobra, Tata, o Dios, ta bo ta Dios Todopoderoso. Tabata Dios Tata ku ta ministrando den mente ki, o Dios Tata, den bida di popi ku popi a bin pa na bo tur honor i gloria i grita na bo, o Dios, pa su yunan ku su nietunan tur lo tin éksito di dia djawe den nòmber di Kristu Hesus, Tata. Nos ta yama bo danki. Danki, o Dios, pa bida di popi den mente ki Tata ku popi ta huntu ku nos, Tata. Popi a bin grita na bo. Danki pa tur kos. I nos tur konhuntamente, ministerio mi ta bendishoná ta yama bo danki Tata pa e bida di Poppy. Danki pa Poppy Pasial su yunan, o Dios, su nietonan, e famia Pasial kompleto. Danki, o Dios, ku Poppy ta porta, o Dios, ku tur dia di nobo e ta bini, o Dios, pa bo ministrá torti dje den e famia Pasial kompleto. Tur esunnan ku konosé Kristu, o Dios, nan lo siña tin ku tobla nan lenga tin ku konfesá. Danki, o Dios, pa e sangre ku a ser deklará, ku a ser deklará i komendá awe dia meinta, a yega tambe den bibi bida di pòpi ku el a risibí sanashon. Danki, o Dios, Tata, pa éksito i prosperidat su yunan. Danki, o Dios, pa den meinta ki Tata pòpi huntu ku nos dilanti bo trono, dilanti bo trono di bendishon, dilanti bo trono di bo palabra ku ta bibu. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios, konhuntamente den un akuerdo, nos ta grita na bo, o Dios, Tata, pa tur lokualnan ku ta di abo, awe ku tin ku sosodé den bida di papia, pasobra den e momentu aki, e momentu íntimo ke tin ku bo, e momentu, o Dios, ke sa den nos ta den un akuerdo, e Spiritu Santu den su kas ta ministrando den su bida, Tata, o Dios, papia, papia na Dios, pa Dios yega, yega den profundidat, pa e por revelá mas konosementu, profundidat su palabra den su den bo bida. Pe por papia den bo bida, oh Dios, tur lokual no ku tin ku sosodé. Den e nòmber di Kristu Hesus, oh Dios, danki pa bo kandela. Danki, oh Dios, den kas di nos tur. Danki, oh Dios, pa e Spiritu Santu den kas di nos tur. I papi, bo tin un dia bendishoná. Bo tin un dia tremendo den e presensia di Dios awe. Awe Dios lo bai mustra bo hopi mas kos nobo, mi ruman, hopi mas kos grandi, hopi mas poder di abo ku tin ku sosodé. Bendishoná bo ta, papi, bo yunan ku bo nietunan. Bo ex, bo ser kerido, tur ku ta rònt di bo lo tin un dia tremendo. Dor ku abo ta e porta, dor ku abo ta dilanti, dilanti Dios tur mainta, tur mardugá, tur ora ku bo lanta, ku bo ta, ku bo, ku bo ta papia na Dios, e shelu ta bri papia, pasobra bo relashon ku Dios ta íntimo i bo ta bendishoná nos ruman papia den dia djawe. E nòmber di Cristo Hesus, aleluya. Aleluya! Danki Tata. Danki o Dios. Danki o Dios pa nos ruman Hubert Capella, evangelist. Bo t'ei? Danki o Dios pa nos ruman evangelist Hubert Capella den mente aki. Danki Tata o Dios, evangelist Hubert Capella den mente aki Tata o Dios. Bo palabra, o Dios, Tata, ku a guia den mente ki e Spiritu Santu, bo palabra ku ta e Spiritu Santu, ku a guia den mente ki, Tata, o Dios, ku a guia Hubert Capel huntu ku nos, Señor, o Dios, pa Tata, o Dios, pa bin huntu ku nos pa risibí, o Dios, pa komprendé i grita na bo, Señor, o Dios, pasobra tabata e fuente di bèrdat den Hubert Capel su bida. Tabata Dios, Tata, ku a kontinuá, o Dios, den Hubert Capel su bida. Tabata Dios, Tata, o Dios, ku Hubert Capel sa ku a bira prioridat den su bida. Oh Dios, danki pa el a komprendé, oh Dios, den un akuerdo. Nos tur konhuntamente den bo presensia, oh Dios, gritando na bo. I na bo tur honor i gloria, oh Dios, ku bo boluntat ku ta kontinuá den mente ki den nos kada un su bida. Den bo presensia, Señor, oh Dios di gloria, Tata, danki. Danki, oh Dios, pa e brokapel den mente ki ka bini, oh Dios, huntu ku nos den un akuerdo. Esakamente un poder, esaki ta un fuente di bèrdat i grita na bo, Tata, danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente, nos rumannan, nos tur, laga nos yama Dios danki, o Dios, pa bida di Hubert Cavacales, Hubert Capello. Danki Tata, oh Dios, pa su yunan, su nietunan. Danki pa su kas, oh Dios, su bida, su bida spiritual. Danki, oh Dios, pa e Spiritu Santu den momentu ku den su kas. Danki, oh Dios, pa e sanger, oh Dios, ku a kubri su bida kompletu, ku a limpi'é limpi limpi. Danki, oh Dios, pa e presensia di abo ku ta biba den dje diariamente, oh Dios. Bendishoná e ta e palabra ku a bira bibu den su bida. Bendishoná e ta e stap ku el a dar, oh Dios, e tambe, oh Dios, ku ta yen yen, oh Dios, ku e awa ku ta brota sali for di awa di bida. Bendishoná e ta, oh Dios, den mainta aki. Huntu ku nos den bo presensia, dilanti bo trono, o Dios, pa bo palabra ku ta ser ministrá dor di nos, dor di nos tur, o Dios, den su bida, o Dios, Tata ku ta yega manera lo toshi dilanti bo trono. Danki, o Dios, p'e komunion, e relashon íntimo ku tin ku bo den su kas, ku e shelu ta abrí, o Dios, ku bo ta ministrando den su bida. Den nomber di Cristo Jesus, o Dios, bendiciona e ta, Señor, o Dios. Bendiciona e palabra ta den su bida, Señor, o Dios. Bendiciona e ta oracion cu ta yega manera lo tushi dilanti bo woki, Tata, cu hende cu cu abo ta ministra, cu abo ta ministra den un caminda delicado, un caminda cu ta papia cu niende, pero caminda ke pa bo yega, Tata, yega einan awor aki. Yega einan, o Dios, y duna e victoria, duna e victoria, o Dios, manera bo ta bisa ke ta cana riba colebra y scarpion, Tata ke ta protehá dor di dor di bo sombra, ke ta kana den bo sombra, Señor, o Dios di gloria. Danki, Tata, ke dia djawe ku bo ta kubrí kompletamente bou di e sanger di Kristu, kompletamente, o Dios, bou di e sanger di e Mesias, ke ta kana den bo viktoria, Señor, o Dios. Aleluya! Poderoso bo ta, Dios. Poderoso bo ta, Señor. Poderoso bo ta den bida di Hubert Capella, o Dios, den mainta aki. Ora bababa santo robo sete. Aleluya. Oh Dios, aleluya. Danki Tata. Danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, pa nos ruman Hubert. Danki, oh Dios, pa nos tur nos ruman Hubert pa tin un dia bendishoná. Un siman nobo yen yen di kos yen di kos di Dios den bo bida. Bendishoná bo ta nos ruman Hubert den e mente aki. Oh Dios di gloria, aleluya. Aleluya, sí Señor. Danki Tata, oh Dios. Danki Señor, oh Dios. Oh, aleluya. Oh, sí Señor. Danki pa nos rumannan tur huntu ku nos den presensia di Dios. E presensia poderoso, oh Dios, aleluya. Danki Tata. Danki Tata, oh Dios, sigui bo ministrá. Sigui bo ministrá den e momento aki, Señor. Sigui bo ministrá den bo poder, Señor. Bo poder poderoso. Bo poder, oh Dios, di gloria pa gloria. Bo poder kaminda nos ta kore bon kareda. Bo poder, oh Dios, e kandela den mainta aki. E kandela ku ta sende den nos kas. E kandela, oh Dios, ku ta abo. E kandela, oh Dios, di orashon. E orashon poderoso. Den un akuerdo, oh Dios di gloria. Danki Tata, nos ta bin ku Magali Miguel. Nos ta bin ku Magali Miguel dilanti bo trono den mente aki. Nos ruman stimá Magali Miguel den nomber di Yeshua Mashiach Tata. Bendishoná ta Magali Miguel den mente aki Tata. Bendishoná ta Magali Miguel den mente i kaminda bo palabra yega, kaminda bo orashonnan a yega. Den e nomber di Cristo Jesus Magali Miguel bo tin un siman un dia bendishoná. E dieseis di juni ki 2025 Magali Miguel bo tene tremendo. Bo tene den presencia di Dios. Bo tene kaminda Dios ta ministra oh Dios di gloria. Danki Tata. Danki Tata oh Dios. Ave Señor oh Dios ta bo palabra. Ave oh Dios ta bo ta ministra den nomber di Cristo Jesus. Bendiciona Magali Miguel ta den mainta ki Tata oh Dios Tata ke la bin. Grita na bo na bo tur honor y gloria den mainta ki pasobra ta bo poder. Ta bo palabra oh Dios Tata ka guia den mainta ki Tata. Y ta hunto cu nos den bo presencia y nos conjuntamente ta yama oh Dios grita Dios danki oh Dios pa bida Magali Miguel. Danki Tata oh Dios pa Magali Miguel su yu. Danki oh Dios pa e oh Dios pa ser keri na rond dje na San Domingo kaminda ta awoy. Bendishoná Magali Miguel ta e palabra di bo den mainta ki ka tuma posishon i a bira bibu den su bida. Bendishoná Magali Miguel ta bo palabra oh Dios ku ta bèrdat den su bida. Den e nòmber di Cristo Jesus oh Dios den mainta ki Magali Miguel risibí lokual ku Dios tin pa bo. Risibí lokual ku Dios ke papia den bo bida Tata. Danki oh Dios pa un guia spiritual. Danki, oh Dios, pa dominio propio. Danki, oh Dios, pa pa fe i speransa. I danki, oh Dios, pa pasenshi den tur kos. Bendishoná bo ta e kurason dje ruman ki ku bo tok'é, Señor, oh Dios. Danki pa e toke speshal den su bida. Danki, oh Dios, Magali Miguel, oh Dios, ta risibí lokualnan ku bo tin p'e. Den e nòmber di Kristu Hesus, bo ta bendishoná, Magali Miguel. Bo yu ta bendishoná. Bo trabou ta bendishoná. Bo kas na Amsterdam, na Bijlmer tambe ta bendishoná. Kraaienest tambe ta bendishoná. Den nòmber di Kristu Hesus. Bo kaminda ta bendishoná, bo ta kubrí bou di e sanger. Tur kos di Dios ta ministrando den bo bida. nòmber di Cristo Jesus bo ta bendishoná aleluya o Dios di gloria nos ta bin ku nos ta bin ku laga nos wak nos luan Marelva Danki Tata o Dios pa Marelva Cristina den mainta ki Señor o Dios Monte Bendiciona Marelva ta den mainta ki Tata tambe ku ta huntu ku nos Señor o Dios Tata Mas di nos mira bo pero nos sa ku bo ta huntu ku nos spiritual nos sa o Dios pasobra nos ta mira otro spiritual e kos tanto Marelva Marelva Monte o Dios huntu ku nos Señor o Dios Tata danki danki pa Marelva Monte su bida danki Tata o Dios pa Marelva Monte ta sa o Dios ku tabata prioridad den su bida danki Tata ku den mainta ki Marelva Monte a bini huntu ku nos Tata o Dios pa engrandece bo nomber na bo tur honor y gloria pa su bida pa su kas pa su yunan pa tur lokualnan di abo ku tin ku sosode den bida su yunan ku su nietonan o Dios den su bida i den su kas i den su famia kompleto ku ta rònt di dje. Tata danki o Dios pa pa Marelva Marelva Monte o Dios Tata den mente ki Tata bo palabra i bo i bo boluntat ku a sosodé den su bida i den su kas i bida di su yunan den e nòmber di Cristo Hesus o Dios di gloria danki Tata ku Marelva ta mira mente ki grita na bo Tata danki pa tur kos Huntu ku nos, Señor, o Dios, i nos konhuntamente, mi rumannan, ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, laga nos yama Dios danki pa bida di Marelva. Monte. Danki pa su yunan, Tata. Danki pa su nietonan. Danki pa su bida. Danki pa su pa pa su pa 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 su obranan. Danki pa su kaminda ke ta kana. Danki, o Dios, pa e Spiritu Santu ku a guia den meinti ke djaluna ki, o Dios, pa bin huntu ku nos, Tata. O Dios, pa tur lokualnan ku ta di abo ministrá tur di dje, den tur ku ta rònt di dje, den su kas, bida su yunan ku su nietonan, su kaminda ke ta kana, su trabou, su obranan tur, o Dios, ta bo boluntat. Bendishoná mi Marelva Monte ta den mente ki ta ku ta algu nobo sosodé. Bendishoná Marelva Monte ta, o Dios, bo palabra ku ta ministrando den su bida. Bendishoná Marelva Monte ta, o Dios, e palabra di bo ka bira rònt di dje tur, o Dios, tur su famia kompleto ta den nòmber di Cristo Hesus. Tata, es orashonnan hasi, o Dios, di nos kurason, o Dios, den e spiritu di bèrdat, o Dios, ku ta ministrá tur di nos, tur di bida di Marelva den tur su famianan ku ta rònt di dje, o Dios. Ku lo risibí algu nobo, un toke speshal den e dieseis di yüni ki bendishoná ta o Dios su yunan ku su nietonan rònt di dje tur lo tin éksito i prosperidat. Tata, tur su obranan o Dios lo ta bendishoná pasobra e Spiritu di Dios ku ser ministrá tur di nos tur mainta o Dios Tata ta un obra di abetá, ta un ta un plan di abetá tur su plannan tur su kosnan o Dios ta di bo den nòmber di Cristo Jesus Marelva. Bendishoná bo ta, o Dios, Marelva Monte. Bendishoná bo ta, o Dios. Espíritu ta ministrá kompleto. Gloria na Dios, Marelva, o Dios. Espíritu ku ministrá ku e kas den Jaro pa kuna wèg i tambe ta bendishoná, Marelva. Den e nòmber di Cristo ku es kas den bakuna wèg i tambe ta bendishoná. Tonka ta bendishoná, Tonka ta bendishoná. Russell ta bendishoná, Gilbert ta bendishoná. Den nomber di Cristo Jesus, oh Dios, tur sobrá famia ta bendishoná. Aleluya, den nomber di Cristo Jesus, pasobra manera Dios ta bisa den buki Revelashon, nomber di Cristo Jesus, tur porta ku Dios abri, nunka mas por sera, de porta ku Dios abri, fria diablo marelva. Nunka mas lo ser ku evangelio ta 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 e bon notisia ku ta pasa dor di bo bida, bon notisia di nan. Anto lokual ku tin ku sosodé di Dios den nan bida na e momento di Dios, e tempu apropiá, pero basta abo sigui perseverá den presensia di Dios, basta ku abo keda transformá i bira e hende ku Dios ke pa bo ta. Den nòmber di Cristo Jesus, Marialva, bo tin un dia tremendo awe. Un dia guiá bou di dor di Spiritu Santu. Un dia kubrí bou di e sanger henter bo famia, pasobra ta bo ta e porta. Anto Dios ta un porta ta buska. Dios ta buska un porta. Hesus, Revelashon tres binti, Revelashon kapitulo tres versíkulo binti, Hesus a yega bati na e porta. Ora Hesus a bati na bo porta, Marialva, bala ke drenta, pero no pa bo so. Manera Bijbel ta bisa den buki Joshua 24, henter e kas ku e famia tin ku kombertí. Aleluya! Tur dia tin ku dobla. Un porta mester habri, anto ta bo tin e kurason Marelva pa Hesus drenta djeinanan. Den e nòmber di Kristu Hesus Marelva, gloria na Dios, bendishoná bo ta nos ruman stimá. Aleluya! No sinti bo falta, pero bo sa kaba. Nos ta espiritual. Anto ora nos mira otro ta konta ta ora ku nos ta den e orashon huntu. Pasobra orashon, ora ku Hesus di ku nan, Bai fecha ke den, aki ta kas di mi Tata, kas di orashon. Awel nos ta kas di orashon nos ta. Kas di orashon spiritualmente. Haleluya. Mariano bo ta bendishoná den e nòmber di Cristo Hesus. Haleluya. Haleluya. Tremendo rumannan. Ey Dios ta tremendo tata asina ki Dios ta papia den kada un nos. Mi rumannan tur, awe Dios ke ministrá i papia un palabra den nos kada un su bida. E kaminda ku nos ta kuri ki ta un bon kareda e ta. E bon kareda semper tin afleiding, semper tin pero rekonosé. E lokual ku bo kuminsá tur meinta aki, esei Dios ke. Pasobra ora Dios a mira ku tabata skuridat so, e di, No, pasobra Dios konosé nos promé ku nos a bini den barika di nos mama. Promé ku hende a bini, e ta sa ku nos tin ku bini. Ora el a bin, el a mira skuridat so, e di, No, mi ta parti e dia den dos, pasobra mi kreashon tin ku mira kaminda Nan tin ku kana i nan tin ku risibí e lus di dia ku ta Hesus. E mes tin ku biba biba den nos. Ke meni, fe dje tempu ei e sa ku e lus ku ta e mes tin ku biba biba den nos. Ta p'esei, mi rumannan, nos tin ku yam'é danki tur meinta. Tur meinta pa bo tin un dia bendishoná, pa bo kas tin éksito i prosperidat, pa tur kos kana bon den bo bida. Bini huntu ku nos. Aba risibí e bon notisia kaba. Pero laga e bon notisia di tur mente aki yega serka un ku konosé. Share e programa, partié! Pasobra nos ta un fuente di bèrdat. Kaminda Hesus a kana, kaminda Pablo a kana, nunka nan a gust'é. Nan a papia malu di dje so. Pasobra esei ta e bèrdat. E bèrdat ta duru, nan ta gust'é, nan ke tend'é. Pero awor yega e momento manera e Beibel ta bisa, no ta tempu mas pa tende lokual ku ta kishkende orea, lokual ku hende ta gusta. Bo tin ku sinti Dios papia den bo bida. Bo tin ku sigui sinti orashon hasi algu. Anto nos ta tur mainta. Bo por hasi kiko ku bo ke ayer anochi òf den mardugá, pero Beibel ta bisa den Lamentashon tres, versíkulo bintidos ku bintitres, Su su kompashon ku su miserikòrdia ta tur dia mainta di nobo. Bisa ken ku bo ke, nan por ta ken ku nan ta, nan por ta alkoholist, nan por ta chòler, nan por ta shushi, nan por ta kas di problema. Awe Dios ke bisa bo. Share e programa aki riba Facebook, riba YouTube, riba TikTok, unda ku bo ke. Mand'é pa ken ku bo ke, pasobra esei ta e trabou ku Dios a bisa bo pa bo hasi. Pasobra Hesus a manda su disipelnan bai hiba e bon notisia. Kaminda nan ke tende, sigui kana, pero nan a risibí e simia sí. Awe, Hesus ke bisa bo, share e programa aki ku nan no ke tende, bo no, bo, amen, bo no wari ku nada. Lag'é yega kaminda e trabou di Dios tin ku kontinuá. Lag'é yega kaminda nan tin ku tende. Bisa nan di e orashon di meinta aki. Ora bon, hopi, hopi hende ta gusta ami, ni mi kasá mes, pasobra e bèrdat ku ta skibí nos ta papi'é. Anto e enemigu no ke pa hendenan komp tende e bèrdat, nan ta gusta tende esunnan ku ta bin floria e palabra. No. Anto e ta p'esei nan ta hopi hende ta tende nan ta floria, pero e bèrdat, ni asta ora Hesus a yega den e snoa, no, ku e ta papia ku e hendenan, e fariseonan ku skrifgeleerden no ta laga e papia, nan ta kontra dje, nan ta rabia kuné. Su hendenan mes no gust'é. Ora Pablo a yega na Efesonan, ku el a sali será na Roma, ku el Roma, ku el yega Efesonan, tende bon, no? Ora Pablo a yega Roma, ku tur e hudeunan a bini, ku ta su mes rasa, nan, el a rasoná ku nan, nan a sali rabiá. Amen. El a papia ku nan, ora Pablo rasoná, Pablo ta papia over di e reino. Nada mas Pablo no ta papia over di e reino ku on kon el a papia over di e reino di Jerusalem, anto kiko nase kuné. Amen. Ta p'esei nos tambe ta papia bèrdat over dje reino, nan ta gusta. Nan ta papia malu di mi, malu di mi kasa, pero mi ke bisa bo, Hesus ku Pablo na ki tur a pasa den mesun kosnan. Awe mi ke bisa bo, share e programa aki pa bo ta glorioso, pa den bo kas, pa den shelu tin fiesta ku abo a bota. Abo dor e trabou ku bo hasi. Kada un alma ku bini, ku keda kinan ku abo sòri pa nan bini, tin fiesta den shelu, pasobra djakinan nan ta batisá i kombertí. Palabra di Dios no ta bai bin bashí, ruman. Nos ta biba ku e bèrdat. Ta hoogste tijd, nos no por tolerá mas, rumannan. Laga e palabra di Dios bira bibu. Amen. Mendi, esaki tin ku papia. No tin mas tempu. Kòrda mi ta bisa mi rumannan, ora Pablo a bini Efesio, kel pa bin krasoná over di e reino, anto kiko nase kuné? Na Jerusalèm, el a bini na Roma, anto e proménan ku a binti era e hudiunan, e lider di hudiunan ku ta su mes rasa. Nan a sali rabiá for e djedenan. Amen. Hesus tambe, ora Hesus yega den e snoa, a kritiká nan a kritik'é, papia kontra dje, nan a bisa kon e por tin sabiduria na asina aki? E fariseonan ku e skrifgeleerdenan, e hendenan ku ta tin ku risibí e palabra no haña chèns, pasobra dor e prishon ku tin di esunnan ku ta kontra dje. Amen. Ta p'esei awe mi ke bisa bo, no laga niun hende bota prenshon riba bo, buska bi stro, bus bus moda stroba bi tende bèrdat. Laga e bèrdat yega den bo bida pa algu sosode den bo bida. Amen. E bèrdat, ta p'esei Dios a forma nos, Dios a forma nos asina aki, pasobra e idioma. E rasa aki ta di mester djesaki. Anto den Facebook kaminda tur hende ta hasi malu, papia malu asin kos mos. Ta den kaminda ki Jesus a kana. Jesus ku Pablo a kana kaminda ta difisil. Pasobra einan Dios ta kana pa bo ta kos stret. Jesus no a kana kaminda ta kla kaba, kaminda ta bon kaba. Pablo tampoko. Pablo a kana wak. Ora Pablo di ku nan no, mi ta bai Jerusalem. Nan di kuné, No, no, no bai, nan ta mata bo einan. Despues di ku nan, Mi ta bai Roma, ei ta pió. E kaminda na e Pablo a bai. E kaminda na e Pablo a bai. Hesus tambe a kana kaminda tin den Samaria, kaminda nungu di un ta pasa. Einan Hesus a kana. Ta unda bosan ke pa nos kana? Nos tin ku bin Riba Kaya Montaña Nuende nos tin ku bin riba Facebook. Kaminda tur hende ta, kaminda tur hende ta gusta wak, kaminda tur hende ta buska bamboshi. Ei nos ta bin. Ei Dios ta buta nos. Bo ta tur ora bo abri bo Facebook bo tin ku mira nos pasobra e palabra, palabra no ta kori. Ha? O un, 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 un hende ku ta bai misa tur dia ta bin bisa mi, oh, bo, bo kos ta wòrdu hopi di del. Mi di ku ne, ta ki bo ke wak awo? Pero e ta bai misa, e ta traha den misa. Mi di ku ne, bon, ta kiko bo ke wak riba Facebook? Ah, no, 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 sorry, sorry, sorry. No, bel, bo bo bin bisa mi kos. Ke ta wòrdu di E palabra di Dios ta hasi lugar limpi, e sanger di Cristo ta purifiká tur kos. Anto ku bo ta gusta mira kon nan bo ke mira bo Facebook ei, awor ke koe a kaba, awor ke ta e evangelio ta keda bin riba Facebook. E bòmbòshi nan tin ku stòp. Riba kaya montaña nan mira mas. Tur ta keda paden, awor den paden bo kas Dios a manda evangelio. Gloria na Dios. Aleluya. Ta p'esei mi rumannan, laga nos share e programa i partié. Aleluya. Gloria na Dios. Tata, nos yama bo danki, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa Desiree i Catalina. Tata, danki. Danki, Tata, Desiree i Catalina, o Dios. Danki, Tata, o Dios, Desiree i Catalina huntu ku nos, Señor, o Dios, Tata, ka bini. Pa bini den mainta aki, Señor, o Dios, pasobra e sa, Señor, o Dios, ku tabata e fuente di bèrdat. E sa, o Dios, tabata prioridat den su bida. Desiree sa, o Dios, e lus di mente taba bisa laga ta lus. P'esei Desiree ta pini, o Dios, pa yama bo danki, o Dios, p'e lus. I pa bo bai su dilanti guia su dia, pa e pa tin un dia tremendo, un dia bendishon, un dia den bo presensia, Señor, o Dios. Tata danki, o Dios, Desiree Katrina den mainta ki tata. Bendiciona, oh Dios di gloria, desde que tin ata, oh Dios, den mainta ki tata, oh Dios, cabina bo tur honor y gloria, tata, y nos hunto cu nos grita na bo, tata, danki pa tur cos, y nos tambe conjuntamente, oh Dios, ta yama bo, danki, tata, danki pa bida di Desiree Catalina, ta danki, oh Dios, pa e sanacion cu a tuma lugar den su bida di e dianan aki. Danki, o Dios, e sanger ku nos a deklará, Señor, o Dios, a yega den su kas i a purifiké, Señor, o Dios, i pone e spiritu di grip ku hoi kos ku tur kos tin ku bai laga e kurp, pasobra e milagro, un milagro grandi e ta pa bo pueblo. Pa bo, oh Dios, den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Oh Tata, danki, oh Dios. Danki, Tata, bo palabra ku ta bibu. Danki, oh Dios, pa bo poder. Danki, oh Dios, pa bo gloria. Danki, oh Dios, Desiree Catalina, oh Dios, huntu ku nos ta grita na bo, Tata, danki pa tur kos. I nos tur konhuntamente laga nos yama Dios, danki pa bida di Desiree. Danki, oh Dios, pa su bida, bida su ser kerí, su kas, su trabou, tur kos ku tin ku sosodé den e dia djawe den su bida. Bendishoná Desiree Catalina ta, oh Dios, e poder di e bo ka bira biba den su bida. Algu nobo di e bo ka sosodé, oh Señor, oh Dios di gloria. Den e nomber di Cristo Hesus, Desiree Catalina ta, oh Dios, ta den mainta ki Tata, huntu ku nos dilanti di bo trono, bo trono, oh Dios di sanashon, bo trono di gloria, bo trono di sabiduria, bo trono di konosementu, bo trono, oh Dios, Galatos 5:22 kos kompleto, tur e frutanan di Yeshua Mashiach na bo trono den nomber di Cristo Hesus ministrando den bida di Catalina, oh Dios. Un dominio propio, un perseveransia den fe, Tata un spiritu limpio, Dios den nomber di Cristo Hesus, oh Dios, ministra sabiduria, bo profundidad di bo palabra ser revela den su bida, Tata e evangelio, Dios, misterio di bo evangelio, Tata den momento ki den su cas unda ki ta, oh Dios, Tata shelu ta bri, e shelu ta bri, oh Dios, bo palabra, oh Dios, cu ser ministra chariba den su bida, oh Dios, Tata yega un caminda ta delicado, caminda ke papia cu niende, caminda abo cu ne so sa, Tata, ministra de punta y e punta delicado awoki, laga hay un toque special awe, oh Dios, den nomber di Cristo Jesus, bendiciona Desiree Catalina ta den mainta aki, ta danki, oh Dios, Desiree Catalina, oh Dios, ta di Amsterdam, Amsterdam ena, oh Dios, bendiciona bo ta, e palabra grandi ka bin, un palabra ka bira bibu, un palabra, oh Dios, di poder, di gloria, den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios, ministra den Desiree su bida, Ministra, oh Dios, den locualnan cu ta di cu ta di Dios. Tata, danki, oh Dios, ta bo poder. Danki, oh Dios, ta bo gloria. Danki, oh Dios, Tata, danki, oh Dios, cu ta bo ta ministrando. Ta danki, oh Dios, pa ta cubri bo dje sanger di Cristo e cas di dje completo. Canando den sombra di e Todopoderoso, oh Dios, pa bo ministra. Yega un camino mas lindo por yega den nomber di Cristo Jesus, bo tin un dia tremendo. Permiti Dios sigui ministra den bo bida awe. Nos ruman Desiree mi ta hamba aki den un kayente ta manera kandela e ta kima mi e alaba santo robo sete aleluya esta bon spiritu Dios ta fuerte ki den aleluya mi kurpa ta soda mi kurpa ta kayente ki oh tata danki tata oh Dios es alaba soto aleluya oh Dios Aleluya Señor. Aleluya Tata danki. Danki oh Dios ku tabata ministranta nos mes ta ministra. Danki oh Dios ta bo palabra nos ta alaba santo. Aleluya. Oh Dios, aleluya. Bendiciona bo ta Señor. Bendiciona bo ta den mi integridad oh Dios tantu sende asina ki aleluya. Oh, nos ta bin ku, oh, nos ta bin ku Sifrit Rosinda, aleluya. Danki, Tata, pa Sifrit Rosinda den mainta ki, Tata, oh Dios, tambe, oh Dios, bo palabra, oh, bo bèrdat ta yega den su bida, Tata, ku e ta ser guiá dor di bo Spiritu Santu i lokual ku ta ministrá dor di Desiree Catalina lo yega den su bida, Señor, oh Dios, Tata, i tin un toke spesial riba dia djawe dieseis di yüni 2025, e djaluna ki, Tata, bo palabra, oh Dios, ta poder. Aleluya, Señor, oh Dios. Ministrá den su bida, Señor, oh Dios. Danki, Tata, ku a sufri trosinda huntu ku nos den mente aki. Pasobra e sa, oh Dios, ku ta bo den poder. E sa, oh Dios, ku ta bo den gloria. E sa, oh Dios, ku ta bo den Dios di tur kos, oh Dios. Manera bo ta aki den ora ku yega den su kas tambe dor di mi. Den su kas, Tata, bo ministrá den un manera tremendo. Ministrá den su bida pa algu nobo di bo sosodé, oh Dios di gloria. Bendishoná, o Dios di fritro tinda ta, o Dios, den momento ki el a bini huntu ku nos pasobra e sa e ta e e karga ta pisá, pero Dios ta gesa, o Dios Tata, ku e karga no tur ta di bo. Tata ta grita huntu ku nos, Tata, danki, o Dios, pa tur kos ta duna nos konhuntamente, mi rumannan. Laga nos yama Dios danki pa bini si fritro sinda. Laga nos yama Dios danki, o Dios, pa e spiritu ku ta bini sali Amsterdam ku permorende den su kas, den su bida, o Dios. Danki pa su ser kerinan. Danki pa su yunan ku su kas ku tur kos ku ta rònt di dje. Danki, o Dios, pa den momento ki dilanti bo trono tantu ku nos, Tata, pa risibí unshon, pa risibí salbashon, pa risibí sanashon, pa risibí, o Dios, dominio propio, o Dios, tur kos di abo ku ta bin fo'i bo trono den su bida, Señor, o Dios, Tata, den e momento ki un toke profundo speshal den su bida, Tata, o Dios di gloria, Bendiciona si frita den me inta ki, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, Tata. Tata, laga bo unshon, oh Dios, riba su bida, oh Dios, Tata. Bendiciona si fritro sin, Tata. Sabiduria, conocemento, profundidad di bo palabra den su bida. Tata e bon notisia den su bida bira ègt un bon notisia pa transformá tur kos. Kita tur kos ku no ta di bo, Señor, o Dios Tata, pa drenta den un aliansa, un aliansa bendishonando, limpio anto puro, ku ta un testimonio poderoso, Señor, o Dios Tata, manera bo a bisa den buki Revelashon kapítulo 12, versíkulo 11, ku dor di e sanger, sanger di e Lamchi i e palabra di nos testimonio nos ta deklar'é den bida sufrí trosinda awor aki. E sanger ku lo purifiká limpi limpi e palabra di testimonio, Tata den nòmber di Yeshua Mashiach, Dios, bo ta bendishoná. O Tata, bendishoná sufrí ta den nòmber di Cristo den mente aki, o Dios. O Dios di gloria, aleluya. Danki Tata. Oh, sí, Señor, oh Dios. Mi rumannan tur. Oh, aleluya. Oh. Aleluya. Oh, Rabba Santo. Oh, Rabba Santo. Oh, rebesente. Aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Oh, Dios. Oh, rialalaba Santo. Oh, rebesia taralaba Santo. Oh, rabababababababa. Erebebebe. Tata nos bin ku nos idioma papiamentu dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e idioma ki ta unik. Danki, oh Dios, ku ta buta nos aki na riba e portadanan di Facebook ku YouTube. Tata, pasobra, oh Dios, Tata, nos ta bin. Nos ta bin pa liberashon den nos rasa. Nos ta bin pa liberashon den nos idioma. Pasobra ta pa forma e idioma aki den e nòmber di Cristo Jesus, oh Dios, Tata glorioso nos ta. Nos ta glorioso pasobra ta bo poder, ta bo gloria. Den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, bendiciona tambe ta Rolly Zutrum. Aleluya, ta danki, oh Dios. Danki pa Rolly Zutrum den mente aki. Bendiciona ta Rolly Zutrum den mente aki. Tata, bo palabra, oh Dios, den mente aki den su bida. Cu bo Spiritu Santo ta gui'e, Señor. Gui'e, oh Dios, den mente aki, Tata, pa hunto cu nos tambe, oh Dios, Tata, den un acuerdo di oracion. Tata, pa tin un siman bendiciona, un siman nobo. Su yunan, su nietonan, oh Dios, tur ku ta na kaminda, oh Dios, su ser kerinan tur rònt di dje. Tata glorioso, Señor, oh Dios, den e nòmber di Cristo Jesus, oh Dios. Danki, Tata, pa bini Rolly den mainta aki. Danki, oh Dios, ku Rolly a bin tambe grita na bo, Tata, danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente ta yama Dios dan danki, Tata, pa bida di Rolly Zutren. Danki, Tata, pa su yunan, su nietonan, su negoshinan, su kas, su bida, su kasá. Tur ku ta rònt di dje, famia Zutren kompletu, den nòmber di Cristo Hesus. Danki o Dios pa e sabiduria i konosementu ku bo duna Rolly. Danki o Dios pa Rolly Zutren, o Dios, su negoshnan tur lo tin prosperidat i éksito. Danki o Dios pa Rolly su bida, o Dios, ta kanando kuriendo un bon kareda, un bida di prosperidat i éksito. Su yunan ku su yunan tambe. Bendishoná ta ta su kas, su kasá, o Dios, tur kaminda ke kana ta riba piedra, o Dios, kas formá riba piedra, tremendo! Den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, danki, o Dios, pa su bida, danki, o Dios, pa tur lokual ku tin ku sosodé den e siman nobo aki, o Dios, ta bo boluntat, ta boluntat di hende, anto tur karni ku sanger, tur tur spiritu mal, tur plan, tur redu ku ta den di ku ke bin den direkshon di rol i su yunan, den nomber di Cristo Jesus nan ser kondená. Bendishoná bo ta, o Dios, ta bes ta markenan bo negoshonan ta lo tin éksito i prosperidat. En nomber di Cristo Jesus, bo ta bendishoná, Rolly. Aleluya! Gloria na Dios. Mi rumannan, kandela sendé mi giden bendishoná. Aleluya! Nos idioma papiamentu glorioso. Nos idioma papiamentu, nos islanan. Bendishoná, Spiritu di Dios ta push na su mes kaba riba nos islanan. Nada nada ku no ta di Dios no pasobra nos Dios su tempu ta tempu apropiá. Nos tin ku keda perseverá den orashon pa kos grandi sosodé. Tata danki pa e dia djawe. Danki Tata o Dios pa e dia djawe. Ta un dia tremendo Señor o Dios pa e siman nobo aki. Den kada un kas kaminda kas ta mes disponibel Señor o Dios kada un bida pa bo por ministra den nan Señor o Dios den mente ki Tata bendiciona bo ta. Bendiciona bo ta o Dios di gloria Tata ta bo poder ta poder niende. Bendiciona bo ta o Dios ku ta bo gloria ta gloria niende pero ta bo ta ministrando ta mi Señor. Ta ta bo hasi kas aki abo hasi kas aki disponibel. Pa prepará mi ku Soraya profeta, mi kasá, Señor o Dios, pa nos ta disponibel. Pasobra Bo siña nos promé ku nos a bini kinanan. Bo siña nos, o Dios, ku nos no tene kuenta nada nada ku no ta bèrdat. Tene kuenta ku nos tin kuenta di duna na abo so ku ta Dios. Anto pa abo papia bèrdat ku ta skibí dor di nos n'e pueblo. Pa e pueblo tende, Señor o Dios, pasobra e lenga papiamentu ki nos ta nos ta papia ku vertala nada, pasobra e papiamentu ki Bo a form'é meskor ku bo a forma ingles ku spañó tur kos. E papiamentu ki tambe tin su gloria, tin su unshon den dje, anto nos ta bin p'e. Den nomber di Cristo Hesus, o Dios. Danki, Tata. Danki, o Dios, ku ta bo form'é. Danki, o Dios, ku ta bo poder. Danki, o Dios, ku ta poder den den nomber di Yeshua Masiya. Mi rumannan, un siman bendishoná. Mi ta aki den ta sendé, sendé. Den bo kas tambe ta sendé, sendé. Wak mi kara. Ey bendishoná bo ta bo kas i bo yunan. Mi rumannan, bosan kas i bosan yunan, éksito i prosperidat. Tur kos ku bosan hasi ta Dios ta bai bosan dilanti. Pasobra orashonnan ku nos tin hopi djesun luna nos bèster ta sinan kaba. Tur mi ainda. Nos tin un grupo, nos tur sa ta ken ta ken, nos tur sa nos tin un grupo poderoso aki. Para huntu ku nos. Nos ta shen shen. Tur tur. Bendishoná bosan tur ta, rumannan. Den e nòmber di Cristo Hesus. Un dia bendishoná. Aleluya. Esta bon. Kòrda, nos ta riba YouTube Live. Ministerio Mi Ta Bendishoná. Pasobra YouTube a duna nos un kanal. Nos tin un kanal di YouTube. Ministerio Mi Ta Bendishoná tur meinta. Di setor pa nuebe or, anto ku bo bai awe ki rato tambe bo habri e kanal. Ministerio Mi Ta Bendishoná. Bo ta mira tur kos di nos di fo'i dos aña pasá. Tur kos di nos. Evangelist Hubert bo tambe ta riba. Tur kos di nos bo ta mira, tur predikashi, tur mensahe, tur kos. Amen. Di fe dia ku nos a kuminsá ku misa ku ya bida bida kos, te ku awoki. Amen. Anto nos ta live riba Facebook, e tereno rabiá i Facebook, e riba nos ta live. Amen. Pasha forte robes den e bou. Ki ora ku bo subi bo ta mira evangelio. Gloria na Dios. Haleluya. Tata danki o Dios pa tur mi ruman den mente aki, siman nobo aki. Tur kana den kaminda o Dios, bendishona tur kasta, nan kurason, nan bista, nan oreanan, tur kos o Dios spiritual kontinua den nan bida. Tata o Dios, pa o Dios e komunion, e komunion ku nan lo tin ku benter dia awe lo ta bendishona. I éksito i prosperidat den tur nan ser kerinan ku ta rònt di nan o Dios, nan kas kompleto, kubrí bou di e sanger di e Lamchi i Tata i e kapitan di ehérsito o Dios ku ta Yeshua Mashiach, e Leon di Huda, a kuminsá ministrá kaba den nòmber di Kristu Hesus. Un dia bendishoná. Aleluya. Te mañan ku Dios ke. Che tormi te, rumannan. Aleluya. Gloria na.